སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། འུ་ལེ་ནི་མི་ཐུར་ཡག་ད་ཁ་སང་རོབ་བཤད་ཚར་རེད། ད་ལྟ་ཅིག་སྒོམ་གྱི་གནད་འགག་འདྲ་བོ་འདི་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཞུས། ཨ་ནི་སྒོམ་རྒྱབ་ལུགས་འདྲ་བོ་འདི་ཏོག་ཙམ་ཅིག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་ཡིན། ད་དུ་ནུ་དུར་བེ་སླག་ལི་འཐོག་བེ་སླག་ལི་གི་ཇུ་བོ་ལགས། བེ་སླག་ལི་གི་ཤིང་ད་བེ་སླག་ལི་གི་ཐོག་ཐོབ་ཤི་ཐལ་བར་ལ། བོད་པའི་བླ་མ་གཅིག་གིས་འདི་འདྲས་ཅིག་གསུངས་ཡོད་རེད། ལག་པས་བདེ་བ་ཅན་ལ་ཕན་མཁན་མེད། རྐང་པ་བཟུང་ནས་དམྱལ་བ་ཕན་མཁན་མེད། རང་གི་སྐྱིད་སྡུག་རང་གི་ལག་ན་ཡོད། རང་གིས་རང་ཉིད་མི་བསླུ་ཤིན་ཏུ་གཅེས། བྱེད་དུས་མི་གཞན་དག་ཅིག་གིས་ལག་པ་བཟུང་ནས་བདེ་བ་ཅན་ལ་ཕན་མཁན་ཡོད་མ་རེད། སོ་སོ་ཡག་པོ་བྱེད་མཁན་ག་ཚད་ཡིན་ན། ཡང་སོ་སོ་ལ་མ་དགའ་སྡུག་ཅག་ཞེ་པོ་བྱེད་མཁན་ཡིན་ན་རྐང་པ་ནས་བཟུང་ནས་དམྱལ་བ་ལ་གཡུག་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། རང་གི་སྐྱིད་སྡུག་འདི་སོ་སོ་ལག་པ་ལ་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་སོ་སོ་སོ་མགོ་སྐོར་བཏང་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད་ཟེར། ད་ཐུབ་བསྟན་ནི་གི་བླ་མ་ཨལ་ཚིམ་པ་དེ། ག་ར་ན་མ་ག་ར་མི་ནི་ག་ར་སུ་ཐློད་བདེ་བ་ཅན་ཧུར་གུ་ཅུག་ཁོམ་པ་ཁོ། མོ་ད་ན་ད་མོ་དོར་གུ་ཧུ་མུས་མི་ནི་ཧུལ་ནུས་ད་ད་ཐམ་ལོ་འོན་ག་ཆ་ཐག་གོ། འོ་རིང་ད་ཙོབ་ལྷུན་ཅར་གལ་བུ་ཁུམ་བུག་དེ་རེ། ད་ན་ད་སྐམ་མར་ན་ཐམ་དུ་ཐུར་ཁུ་བདེ་བ་ཅན་ཐུར་ཁུ་གི་དུག་མ་ནོ་ལུལ། ད་ཚེ་བུར་མི་ནི་འོ་རིང་ད་ཤེས་སིང་ད་ནུ་གུལ་བུ་ཡིན་ད་ཤལ་ཐག་ལ་ཤེས་མ་གི་ཅོ་ད་ཨལ་ཙིང་། ང་ཚོའི་དཀའ་ངལ་མང་ཆེ་བ་དེ་མ་ཤེས་པ། ཉོན་མོངས་མང་བ། བག་མེད་པ་དེ་འདྲའི་སྒང་ནས་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། ད་དེ་གི་པིད་ནི་ཡ་ད་ཤེས་ཅིག་ཨལ་ཏ། ཨ་ད་ཡིན་གིམ་ཨ་ད་ཨལ་ཏ་ནོ་དུ་མ་ནོ་ལོལ། མི་ཐུག་གུ་གི་སེ། ནི་སོ་ན་མོ་སེ་ཐིག་ལི་ཡིག་ཏེ་བེས་ནི་འུར་ད་གོརт། མུང་ཨ་ད་སེ་རིམ་ཇུ་གུ་བེས་ནི་ཨ་ད་འུར་ད་གོརད་པིད་ནིར་གིམ་ཨལ་ཏ་ཧི་ཏིག་འོ་ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཆོས་ཅེས་ཟེར་དེ། ཁོ་དགོན་པ་སྐོར་ར་རྒྱབ་པའི་བཟོ་འདྲ་བོ་ཕྱག་འཚལ་འདྲ་བོ། གཙོ་བོ་དེ་ཚོ་དེ་ལ་ཟེར་གི་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་ཁླེར་ནོམ་པོ་ཡིན་འུལ་ཏིན་གི་དུ་མ་ནོ་ལོལ། ད་པིད་ནི་ཡོད་དེ་སེ་ཐིག་ལྟེ་ཧ་མ་ར་ལྟ་ཡིན་མ་ཧ་མ་གི་གོ་ལ་ནོ་ལོལ་ཐིག་ལྟེ་ཧ་མ་ར་ལྟ་ཡིན། ཨིར་གིལ་མུར་གིལ་ཤིག་ཨིར་གིལ་མུར་གིལ་ཤིག་མི་ཐུ་ཏ་ཡིམ་ཙང་འུལ་ཏི་ཤིག་ཤིག་ཤིག་ཏོ་ལོལ། བོ་ཡུང་ཁོ་རང་གི་ཁྟེ་འོ་ད་ཧ་མིང་གོལ་ཛུལ་ནོ་ལུ་ཤེ་ཧ་མིང་གོལ་བིད་ནི་ད་ད་སི་ཐིག་ལྟེ་ཧ་མ་ར་ལྟེ་མ། ཨོ་ཆོས་ཟེར་དུས་སོ་སོ་གི་སེམས་དེ་བཟོ་བཅོས་རྒྱག་ཡ་མིང་ཁོ་རང་ཆོས་ཟེར་དུས་བཟོ་བཅོས་རྒྱག་པ་ཟེར་གི་ཡོད་རེད། དེ་སེམས་ངན་པ་ཅིག་ནས་བཟང་པོ་ལ་བཟོ་བཅོས་རྒྱག་པ་ད་འདི་བྱས་ན་ཨ་ནི་ཆོས་དངོས་གནས་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། ད་དེ་གའི་ནམ་གི་དུས་གོལ་ཐུབ་དོར་ཆོས་གི་ཆིལ་ཏིག་ཆོས་གི་དུག་མན་བོ་ལོ་འུག་ཆི་ལི་ངར་ཆོལ་ཁེན་བོ་ལོལ་ཛ་སག་གི་སིང་འོ་ཐག་ད། ཡེ་མུག་བ་ག་དེ་ཁླེར་ཡིན་ནི་གོ་ཏོ་ཡུག་ཛ་སག་ཅི་ནོ་ཁླེར་བིད་ནི་ཏོ་ཏོ་མོ་སི་ཐིག་ལིག་ཨ་ད་ཛ་སག་གི་སིང་འོ་ཐག་ད་ཡེ་མུག་བ་ག་གི། ད་དགོན་པ་དང་སངས་རྒྱས་དང་ག་རེ་ན་འདི་ཚོ་ཚང་མ་ནམ་རྒྱུན་སོ་སོ་སེམས་ལ་ཡོད་པ་ཅིག་དགོས་རེད། དེ་མ་ཤི་ན་ས་བིད་ནི་འོ་ཏོ་ཡ་མར་ཅུ་བུ་ལྷེ་རིག་ཤི་སིང་འོ་ཏོ་འུ་རིང་སི་ཐིག་ལིག་ག་ཤེ་ནག་སི་ཐིག་ལིག་ཨ་ཅིག་ལི་ཁི་ནོ་ལོ་ལོ་ཏོ་མ་ཤི་ཆོག་ལོ་ན། ཨ་ནི་ཁ་སང་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་ཟིན་པ་ནང་བཞིན་ད་ལྟ་སྒོམ་ཟེར་དུས་གོམས་འདྲིས་བསྟེན་པ་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ཉོན་མོངས་ཀྱི་རིགས་ལ་གོམས་བསྡད་ཡོད་རེད། འདི་སྒོམ་དགོས་ཡ་ཡོད་མ་རེད། ད་ག་རེ་སྒོམ་དགོས་རེད་ཟེར་ན་བློ་བཟང་པོའི་རིགས་ལ་ཡང་ཡང་ད་སྒོམ་ཡས་གོམས་འདྲིས་བསྟེན་ཡས་འདི་ལ་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། ད་དེ་གའི་ད་བེ་སླག་གི་དེ་གོ་ལོ་གཅིག་དུ་རུ་གོམས་གི་དེ་གོ་གོར་ཐལ་བར་སིན་དེ་མ་གོམས་གི་དེ་མ་ནོ་ལོ་ལོ་ད་ད་ཏོ་ལག་སོང་ཐག་ད་ཡི་མུག་བ་ག་དེ་ག་ལེར་བིད་ནིར་ཏོ་ལོ་ལོ་ཏོ་ནི་སོང་ནི་མོ་སི་ཐིག་ལ་འོར་ཧི་ལུང་གི་གིག་མི་ཏོ་ཏོ་ཡིན་མོ་སི་ཐིག་ལོ་ཏོ་བིད་ནིར་ཏ་ལི་ཙི་ནས་ད་ཏི་ཙིམ་བ་ག་ཡིན་ནོ་ལོ་ལོ་ཏོ་ཡིན་ནི་གོལ་བིད་ནིར་ཨ་ཤི་ཅི་ཏེ་རི་སི་ནིམ་སི་ད་ཏོ་ལག་ཤར་ལག་བ་ཁོ་ཨ་ཧ་རིན་ཨ་ཏོ་ས་ཁ་སི་ཐིག་ལ་ནི་གོ་སུང་གོ་སི་ཐིག་ལ་གིག་མི་ཏོ་ཏོ་ས་ཡན་ཐ་ཏེན་ཛུ་ལིག་བིད་ནིར་ཨ་ཏོ་འུར་ཏོ་ད་ཏོ་ལག་རིག་ཏ་བ་ག་ད་ང་ཚོས་good news ཟེར་ན་རེད། ག་རེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། ཁོ་བློ་འདི་གོམས་འདྲིས་བསྟེན་ན། ཨེ་ནི་གོམས་ཡས་ཡོད་པ་འདི་ནང་ཆོས་ནས་བཤད་པ་གཅིག་པུ་མ་རེད། ད་དེང་སང་ཚན་རིག་གིས་ཁུངས་སྐྱེལ་གྱི་ཡོད་རེད། དེ་ཁླེར་བིད་ནིར་ནིག་ཨ་ད་ནིག་ས་ཁང་ཛུལ་ནོ་ལོལ་ནིག་ཨ་ད་ནིག་བིད་ནིར་ཏོ་ལ་ནིག་ཨ་ད་ས་ཁང་ཛུལ་ཏོ་བ་ག་ཐེར་ནི་འོ་ཁླེར། བིད་ནིར་ད་ཏོ་ལ་ད་ཁེན་བོ་ལོལ་ཡ་མར་ཆི་ད་ཛུལ་ལིག་ཡ་མར་ཆི་ཧི་ཙུ་ཛུལ་ལིག་བིད་ནིར་ངེ་ཨོ་རལ་ཏོ་ད་ཁལ་ཧི་གེ་ད་ཁལ་ལེན་བོ་ལོལ་ཡ་མར་ཆི་ཧི་ཙུ་ཛུལ་མེན་བིད་ནིར་ཏོ་ད་ད་ཏལ་བོ་ལོ་ཚོགས་བོ་ལོམ་ཆི་ད། ཡིན་ནི་གོ་ལོ་ལུ་ཁུང་ཨ་ཏོ་ལ་ཁ་ནེ་ཤིན་ད་ད་ན་མོལ་ཏུག་ཛུ་ཡིམ་ཛུལ་བི་ཤ་ཡིན་ནོ་ལོལ་ད་ཨར་ཆུ་ཡིན་ཤིན་ལོ་ཁ་ནི་ཡིར་དུམ་ཏི་ཏི་ཆིག་སིན་ད་ཨ་ཏོ་ངེ་ད་ཏོ་ལ་ལ་ཁིན་ད་ཁིན་ངེ་ད་ཏལ་ཧི་གེ་ད་ཁེན་བོ་ལོ་སུལ་ཏེ་ཐེར་ཨ་ཏོ་ཛུལ་ནི་འུར་ཏིང་གི་ད་ཏལ་བོ་ལོ་སོག་ཡིམ་ཨ་ཏོ་བོ་ལོམ་ཆི་ཏེ་གི་ཏི་ཤིན་ལོ་ཁ་ནི་ཡིར་དུམ་ཏི་ཏི་ཆིག་སིན་ཨ་ཏོ་ད་ཏལ་སང་། ད་སྔོན་མ་གི་ཚན་རིག་རྙིང་པ་Classical Physics ཟེར་བ་རོ། ཚན་རིག་རྙིང་པ། ཚན་རིག་རྙིང་པ་ནང་བཞིན་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་མི་ཡ་ཡ་ཡ་ལོ་རྒས་དུས་ཀླད་པ་དེ་མཁྲེགས་རུ་མཁྲེགས་རུ་འགྲོ་གི་རེད། དེ་འདྲའི་ཅིག་ནི་dementia མི་རྒན་གོག་གི་ན་ཚ་ཟེར་དེ་ན་ནི་རེད་བ། ཨ་ནི་ཡར་རྒྱས་འགྲོ་ཡི་ཡོད་མ་རེད་ལབ་གི་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་དེང་སང་ཚན་རིག་གསར་པ་རེད་བ། འདི་ག་རེ་ལབ་གི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན་འདི་འདྲ་རེད་མི་འདུག་མི་རྒན་གོག་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་མུ་མཐུད་ནས་བརྟག་པ་བྱས་དེ་ཡིན་ན་ད་སེམས་གཅིག་པུ་ཟེར་དགོས་མ་རེད། ད་ཀླད་པ། ཀླད་པ་འདི་དཔེ་དེ་མཉེན་པོ་ཆགས་ནས་ཨ་ནི་ཁོ་ག་ཚོད་གོམས་ན་གོམས་ཡས་འདུག་ཟེར་ལབ་ཀྱི་འདུག་ད་དེ་བྱེད་དུས་ནིའུ་རོ་པ་ལ་སི་ཊི་སི་ཊི་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། མཉེན་པོ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་བྱེད་དུས་དེ་ནང་ཆོས་ནང་ལ་སྔོན་མ་གོམས་སའི་རྒྱུ་འབྲས་ཀུན་བྱེད་རྒྱུ་འབྲས་གྲུབ་ཟེར་གོམས་ན་ལེབ་གསལ་རུ་གསལ་རུ་འགྲོ་གི་ཡོད་པ་དེ་བཤད་པ་ད་ཏག་ཏག་མཐུན་གྱི་ཡོད་རེད། ད་хуучин шинжлэх ухааны эрдэмтэд болохоор хүний одоо уураг тархи хөгшрөх тусмаа одоо улам одоо хатуурч, энийг одоо хөгжүүлэхэд одоо хэцүү. Энэ одоо ажиллагаа одоо явуул ажиллагаа одоо хүчин чадал нь сулардаг гэж үзэж байсан. Сүүлийн үеийн одоо шинжлэх ухааны эрдэмтэд болохоор одоо хэрвээ одоо өөрөө ингээд дадлага хийгээд, өөрөө хөгжүүлээд, хичээгээд байх юм бол хөгшөрсөн ч гэсэн одоо уураг тархи маань ингээд одоо ажиллаад байх юм боломжтой гэж одоо үзэж байгаа. За, тэгээ энийг бол одоо бурханы шашинд одоо ямар ч хүн, хэн ч өндөр одоо хөгшин настай залуу хүн хэн ч байсан одоо бүгд ингээд дадлага хийгээд, хичээгээд байх юм бол одоо энэ хүчин чадлыг улам одоо хөгжүүлэх чадалтай гэж үздэгтэй адилхан юм байна. ད་དེ་འདྲའི་སྐོར་ལ་དེ་བས་མང་པོ་བྲིས་ཡོད་རེད། དཔེར་ན། Change your mind, change your brain ཟེར་སོ་རོ། སེམས་འགྱུར་བ་བཏང་ནས་ཨ་ནི་ཀླད་པ་འགྱུར་བ་འགྲོ་གི་འདུག་ཟེར་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད། Тэгээд энийг болохоор одоо сүүлийн үед одоо юу гэж хэлж байгаа вэ гэхээр өөрийн одоо сэтгэлийг өөрчилснөөр уураг тархиа өөрчилнө гэж ингэж хэлж байгаа гэнэ. ད་དེང་སང་ཚན་རིག་སྒང་ནས་དེ་ཁུངས་སྐྱེལ་དགོས་ཀྱི་འདུག་བ། За, тэгээд сүүл ер нь бол орчин үед бас бид нар зарим нэгэн зүйлүүдийг шинжлэх ухаантай холбож ойлгох, үзэх юм бол илүү одоо сайн хурдан ойлгож байна. དཔེར་ན་ངས་ད་འདི་གལ་ཆེན་པོ་མཐོང་གི་འདུག་ཚན་རིག་གིས་ག་རེ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། མི་ལོ་གཞོན་གཞོན་སྐབས་ཀྱི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་ཀླད་པའི་གི་ཕྲ་རྡུལ་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། Brain cell། དེའི་གི་གྲངས་ཀ་དེ་དང་མི་ཡར་སེ་ལོ་རྒན་པ་ཆགས་ཀྱི་brain cell ཅིག་ཡོད་རེད་བ། ཀླད་པའི་ཕྲ་རྡུལ་ཅིག་དེ་གྲངས་ཀ་ལ་ཞེ་དྲག་ཁྱད་པར་ཡོད་མ་རེད་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཁྱད་པར་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ཀོ་ནེག་ཤན་བྱས་ཡོད་མེད་དེ། ལོ་ཆུང་ཆུང་སྐབས་ལ་ཀླད་པ་འདི་ཚོ་གཅིག་གཅིག་ལ་they don't talk to each other། འབྲེལ་བ་ཞེ་དྲག་ཡོད་མ་རེད། རེད་བ། ད་དཔེར་ན་ཕྲུ་གུ་དང་པོ་སྐད་ཆ་བཤད་ཐུབ་མི་ཐུབ་དེ་རྒྱུ་མཚན་དེ་རེད། ཀོ་ནེག་ཤན་བྱས་མེད་ཙང་། ད་དེ་ནས་སྐད་ཆ་བཤད་ལ་སོགས་པ་བསམ་བློ་བཏང་ཡ་སོགས་པ་ད་དེ་ཀླད་པ་གཅིག་གཅིག་ལ་ཀོ་ནེག་ཤན་བྱེད་དུས་ཨེ་ནས་ག་རེ་ཡིན་ན་བྱེད་ཐུབ་པ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་ཅེས་གསུངས་དང་། За, тэгээд шинжлэх ухааны үүднээс одоо авч үзэх юм бол хүний уураг тархины одоо жижиг эсүүд маань багадаа одоо биднийг бага байхад бол хоорондоо одоо холбогддоггүй, хоорондоо одоо ийм харилцаа холбоо үүсдэггүй. За, тэгээд тийм учраас одоо бага хүүхдүүд жоохондоо одоо ярьж чаддаггүй. За, ингээд албуур одоо тэр уураг тархины эсүүд нь хоорондоо харилцаа холбоотой болоод, хоорондоо ингээд холбогдоод ирэхлээрээ одоо ярих чадвартай болдог. Одоо ийм чадварууд одоо улам нэмэгддэг гэж үздэг. За, тэгээ ер нь бол одоо бага хүүхдийн уураг тархины эс, хөгшин хүний уураг тархины эс хоёрын хооронд бол одоо тооны хувьд бол ялгаа бараг байхгүй. Хамгийн гол нь одоо хоорондоо уялдаа холбоотой, хоорондоо хэр одоо холбоотой байгаа хэсгээс одоо өөр өөр одоо үр дүн үзүүлдэг байх нэ. ད་ཀླད་པ་ཕན་ཚུན་འབྲེལ་བ་བྱེད་དེ་ལ་ཁོ་འབྲེལ་བ་བྱེད་དེ་ཁོ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། དེ་ཡིན་ན་འབྲེལ་བ་དེ་ཡག་པོ་ཅིག་ཆགས་ཡས་ལ་ཀླད་པ་ཕན་ཚུན་འབྲེལ་བ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། སྡུག་པོ་ཅིག་ཆགས་ཡས་ལ་འབྲེལ་བ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་འདི་གནད་འགག་དེ་འདི་རེད་བ། དེ་བྱེད་དུས་ཁོ་ཆུང་ཆུང་ནས་ཁོར་ཡུག་དང་ད་ཅིག་གི་ཤེས་ཡོན་དང་དེ་འདྲས་ཀྱི་རྐྱེན་པས་ཀྱི་སྡུག་ཅག་བྱེད་ཡས་ཀྱི་མང་པོ་བྱས་པ་ཡིན་ན། སྡུག་ཅག་བྱེད་ཡས་ཀྱི་ཀླད་པ་འདི་ཕན་ཚུན་འབྲེལ་བ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཆགས། ཡག་པོ་ཆགས་ཡས་ཀྱི་ད་ཀླད་པ་འདི་འབྲེལ་བ་མེད་ཙང་ཨ་ནི་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་ཙང་དང་པོ་ནས་ཁོར་ཡུག་དང་ཤེས་ཡོན་དེ་འདྲའི་སྒང་ནས་ཡག་པོ་བྱེད་ཡས་ཀྱི་རིགས་ལ་འབད་རྩོལ་བྱེད། ད་ང་ཚོ་ནང་ཆོས་ནང་ནས་གོམས་ཟེར་བ་རེད་བ། དེ་ནང་བཞིན་ཀླད་པ་ཕན་ཚུན་འདུག་བྱས་གོམས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཡག་པོ་བྱེད་ཡས་ཀྱི་འབྲེལ་བ་དེ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཆགས་ནས་ཨ་ནི་ཡག་པོ་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། ད་དེ་ཚན་རིག་གི་ཁུངས་སྐྱེལ་བ་རེད། དེང་སང་ཀླད་པ་ཐོག་ནས། Тийм учраас одоо бидний хувьд бол одоо хүүхдийг багаас нь одоо зөв дадал суулгах юм бол тэр одоо уураг тархины одоо эсүүд нь зөв тал руугаа хөгжиж байна. А эсрэг одоо сөрөг одоо тийм орчинд одоо сөрөг муу дадал суулгах юм бол тэр уураг тархины эсүүд нь одоо муу талаараа холбогдоод ингээд муу дадал суудаг юм байна. Тийм учраас одоо багаас нь одоо хүүхдүүдийг одоо зөв дадал суулгах, одоо уураг тархины одоо хөгжлийг эерэг тал руу нь одоо хандуулахын тулд одоо багаас нь одоо тийм зөв хүмүүжил суулгах хэрэгтэй гэж одоо үзэж байгаа. Энэ бол одоо шинжлэх ухааны эрдэмтэд чинь дээр адилхан, бурхны шашны одоо номлол ч гэсэн одоо энэ дээр адилхан байгаа. འོ་འདུག་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ཅིག་བཟང་པོའི་རིགས་ལ་འདུག་ད་སྒོམ་བརྒྱབ་ནས་དེ་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་སོ་སོའི་ལས་ཀ་ཐོག་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་ལས་ཀ་འཆར་གཞི་པི་ལ་ནིང་ཟེར་གྱི་འདུག་བ། འཆར་གཞི་ཡག་པོ་བཟོ་ཡས། དེ་ག་ནང་བཞིན་ཉོན་མོངས་ཡིན་ན་ཡང་འདི་ཚོ་ཤུགས་ཆེན་པོ་སྐྱེ་མ་བཅུག་ཡས་སྟངས་འཛིན་བྱེད་ཡས། ཨ་ནི་གནས་ཚུལ་ཆུང་ཙག་བྱས་ན་འདི་ལམ་སང་དངངས་སྐྲག་སྐྱེ་ཡས་དང་ཞེད་སྣང་སྐྱེ་ཡས་དེ་འདྲ་ཡོང་གི་འདུག་བ། དེ་འདྲས་མ་ཡོང་ཡས། འོ་དེ་འདྲས་ད་སྒོམ་བརྒྱབ་ནས་ཕན་ཡོན་དེ་འདྲས་འདུག་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། Тийм учраас бид нар одоо ингээд зөв дадлага суулгачих юм бол одоо бидний оюун ухаан маань бол одоо одоо баттай, одоо хүчтэй байж чадна. За, тэгээд одоо жоохон асуудал үүсгэхэд ер нь бол ийм зөв дадлага суулгаагүй бол янз янзын одоо жоохон шалтгаан, одоо сөрөг, жоохон сөрөг муу шалтгаан жоохон бий болоход л тэрэн дээр хямардаг, айдас төрдөг. За, тэгээд зөндөө олон сөрөг үр дагаврууд байдаг. А харин ингээд зөв дадал суулгаад, оюун ухаанаа ингээд зөв хөгжүүлж чадах юм бол ямар ч тохиолдолд одоо өөрийн сэтгэлээ контролт чаддаг, удирдах чаддаг одоо ийм чадвартай болно. Тийм учраас бидний одоо бясалгал гэдэг байгаа, дадуулах гэж ярьж байгаа энэ зүйл маань бидэрт ийм одоо чухал зүйл юм аа. ཨོ་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་ངས་རྒྱས་པོ་བཤད་དུས་ཚོད་མི་འདུག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་ངས་རོབ་ཙམ་ཅིག་བཤད་བྱས་ནས་ད་འདི་མང་པོ་སྦྱང་ཡ་ཡོད་རེད། དོ་སྣང་བྱེད་ཀྱི་ཡིན་ན། བྱས་ཙང་སྙིང་བསྡུས་ཅིག་ཞུས་ནས། བྱས་ཙང་སོ་སོ་རང་གི་ལུས་སེམས་བདེ་ཐང་ལ་ད་འབྲེལ་བ་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་ཙང་། ཨ་ནི་སྒོམ་རྒྱག་ཡ་དེ་ད་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། Тийм учраас ер нь бол бидний одоо бие сэтгэл хоёр бол одоо маш хоорондоо одоо маш их уялдаа холбоотой байдаг учраас биднэрт бясалгал хийх шаардлага одоо зайлшгүй шаардлагатай. ཨོ་དེ་འདྲ་ཡིན་ཙང་ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་དེ་རིང་ནས་བཟུང་ནས་གཅིག་བྱས་ན་ཁྱེད་རང་ཚོ་སྒོམ་རྒྱབ་མཁན་ཡོད། དེ་མེད་ན་དེ་རིང་ནས་བཟུང་ནས་ཞོགས་ཀས་གཞན་དག་མ་བྱུང་ན་ནས་སྔོན་ལ་འགོ་བཙུགས་དུས་སྐར་མ་10་ཙམ་ཅིག་ཞོགས་ཀས་རྟག་པར་རེ་ཞིག་སྒོམ་རྒྱག་ཡས། བྱུང་ན་དེ་ནས་མར་ཆུ་ཚོད་ཕྱེད་ཀ་བཟོ་འདྲ་བོ་ད་ཞོགས་ཀས་རེད། ཨ་ནི་དེ་མེད་ན་དུས་ཚོད་སྟོང་པ་སྟོང་པ་སོ་སོ་གཅིག་པུ་བསྡད་ནས་ཏོག་ཙམ་མིའི་མི་ཚེ་ཟེར་མཁན་འདི་སྙིང་པོ་ག་རེ་རེད་ཤག་དོན་དག་ག་རེ་རེད་ཤག་ངའི་ལས་ཀ་བྱེད་སྟངས་དེ་མི་ཚེ་སྐྱེལ་སྟངས་དེ་ག་འདྲས་ཅིག་འདུག་སོ་བསམ་བློ་ལྷོད་ལྷོད་བཏང་ནས་སོ་སོ་གཅིག་པུ་སེམས་ནང་ལ་བློ་ཁ་ནང་དུ་ཕྱོགས་ནས་བསྡད་དེ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཤག། Тийм учраас одоо та бүхэнд одоо нэг зөвлөх зүйл маань юу гэхлээр, бясалгал хийдэг хүмүүс энэ дотор зөндөө байж магадгүй. Хэрвээ бясалгал хийдэггүй хүмүүс байх юм бол өглөө сэрсний дараагаар одоо өөр хүмүүстэй уулзаж ярилцахаасаа өмнө 10 минут ганцаараа байж, яг өөр лүүгээ хандаж, өөрийнхөө одоо дотоод сэтгэл рүүгээ хандаж, ингэж 10 минут, багадаа нэг 10 минутын хугацаанд бясалгал хийж сурах хэрэгтэй. Өөрийнхөө одоо дотоод сэтгэл рүүгээ анхаарал хандуулах хэрэгтэй. ད་སྤྱིར་བཏང་སྒོམ་དེ་ལ་ད་དབྱེ་བ་འདྲ་བ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་རེད། ད་ཡིན་ན་དེ་གཙོ་བོ་འདྲ་ཅིག་གཉིས་ཞུས་པ་ཡིན་ན། དུས་ཚོད་མེད་ཙང་གཉིས་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་འཇོག་སྒོམ་དང་དཔྱད་སྒོམ། За, тэгээд ер нь бол бясалгалын тал дээр бол маш олон янзын бясалгалууд байдаг. Тэгээд тэднийг бол дэлгэрэнгүй тайлбарлах цаг байхгүй учраас одоо товчлоод гол хэсгийг тайлбарлая. За, бясалгал дотор бол хоёр янзын бясалгал байгаа. Төвлөрөн бясалгах, шинжилж нягтлан бясалгах гэсэн одоо ийм хоёр бясалгал байгаа. ཁ་སང་དེ་གཉིས་སྐོར་ལ་ངས་ཏོག་ཙམ་ཅིག་བཤད་ས་ཡིན། ཡིན་ན་ད་འཇོག་སྒོམ་ཟེར་དུས། ད་འཇོག་སྒོམ་ཟེར་དུས་ཨ་ནི་ལུས་ཀྱི་གནས་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་དམིགས་བསལ་ཁྱད་ཆོས་དེ་འདྲའི་ད་བཟོས་བྱས་ནས་ཨ་ནི་སེམས་དམིགས་པ་གཅིག་ལ་གཏད་ནས་སྒོམ་ཡས་འདི་ད་ཟེར་དགོས་རེད། ད་དེ་དེང་སང་སྒོམ་སྤུས་དག་ལོས་ག་འདྲ་ཡོད་མེད་གང་ཤེས། དེ་ད་ས་ཆ་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ལ་ད་སྒོམ་རྒྱབ་དགོས་རེད། སྒོམ་རྒྱབ་དགོས་རེད་ཟེར་ཏེ་སྐད་གྲགས་ཞེ་པོ་ཡོད་རེད། За, тэгээд ер нь бол одоо сүүлийн үед бясалгал маш их дэлгэрч байна. Тэгээд янз янзын одоо бясалгалууд их байдаг. Яг одоо бясалгал нь үнэхээр одоо чанартай зөв одоо бясалгал хийж гин үү, үгүй юу гэдгийг би хэлж мэдэхгүй байна. Ямар ч байсан одоо янз янзын одоо бясалгалууд гадуур байна гэж. ད་དེང་སང་མེ་ཌི་ཊེ་ཤན་ཟེར་དུས། Meditation is becoming so famous that it is hitting the headlines of Newsweek, Times Magazine and so forth. རེད་བ། སྐད་གྲགས་ཞེ་པོ་ཡོད་རེད། Тэгээ ер нь бол одоо маш их одоо хүмүүс бясалгалыг их сонирхож байна. Мөн одоо янз янзын одоо сонин сэтгүүл дээр ч гэсэн энэ тухай маш их гарч шүү дээ. ཨ་ནི་དེ་ཚོང་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་དེང་སང་ཚོང་ཆགས་ནས་ཨ་ནི་གཞན་དག་ཕར་བཞག་ནས་five star hotel དེ་ཚོ་ནང་ལ་ཨ་ནི་མེ་ཌི་ཊེ་ཤན་ཟེར་ག་ཅིག་ཨ་ནི་དེ་བྱེད་དགོས་ཡོད་རེད། ད་དེང་སང་དེ་སྐད་གྲགས་ཆེན་པོ་ཡོད་རེད། Сүүлдээ одоо зарим одоо хүмүүс нь бүр одоо би бясалгалаар одоо юм бизнес хийдэг болсон. Одоо бүр одоо том одоо тусгай одоо зочид буудлуудад өөр одоо өндөр үнэтэй ингээд ийм юм бясалгалууд одоо хийдэг юм бизнесийн одоо хэлбэр рүү орсон гэж зарим нь. བྱས་ཙང་འདི་ག་རེ་བསྟན་གྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། སོ་སོའི་ངོས་ནས་ཡག་པོ་མ་བྱས་བསྡད་མ་སོང་ན་ཨ་ནི་ཁྱོད་རང་འདུག་སེ་བསྡད་འདུག་སེ་བྱས་ཟེར་ལབ་ནས་ནི་མི་གི་པེ་ཤག་ལེན་འགྲོ་གི་རེད། Тэгээ одоо ингээд өөрөө бид нар ингээд бясалгал хийж чадахгүй бол одоо хүмүүст өндөр үнээр, одоо өндөр үнээр хүмүүсээр бясалгал заалгах шаардлагатай болж байна гэж. ཨོ་དེ་འདྲ་ཡིན་ཙང་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་ཁོ་དེ་འདྲས་ཟེར། ད་དུས་ཚོད་མང་ཆེ་ད་one pointed meditation ལབ་གི་འདུག་བ། དེང་སང་རྩེ་གཅིག་པའི་སྒོམ་དེ་ལབ་གི་འདུག་བ། དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། ཡིན་གྱི་རེད་དེ། ཡིན་ན་དེ་རྒྱག་ལུགས་རྒྱག་སྟངས་ཅིག་ཤེས་དགོས་རེད་ཟེར། སྒོམ་རྒྱབ་སྟངས་ཅིག། За, тэгээ сүүлийн үеийн одоо бясалгалын ихэнх нь бол одоо төвлөрөн бясалгахыг одоо зааж байгаа. Энэ хэдийгээр одоо чухал бясалгал боловч энийг яг одоо сайн, одоо энэ бясалгалыг одоо сайн эзэмших хэрэгтэй гэдэг. ད་one pointed meditation ཟེར་དུས་དམིགས་པ་ག་རེ་ཡིན་ན་གཅིག་དམིགས་པ་མང་པོ་ལས་མེད་པ་བྱས་ནས། དམིགས་པ་གཅིག་ཟིན་ནས་ད་དེའི་སྒང་ལ་བློ་དེ་བདེ་ཐབས་ཤེས་བྱེད་ཟེར་འདི་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། གང་ཟེར་དམིགས་པ་འདྲ་མི་འདྲ་མང་པོ་ཤར་ནས་ནི་སེམས་གཡེང་འཁྲུག་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ཙང་ད་འདི་མ་ཡོང་བའི་ཆེད་དུ་དམིགས་པ་གཅིག་ཟིན་ནས་དེའི་སྒང་ལ་ད་འདི་གོམས་འདྲིས་བསྟེན་པའི་སྐད་ཆ་རེད་བ། དེ་འདི་བྱེད་ཟེར་གོ་རེད། За, тэгээ төвлөрөн бясалга гэдэг маань болохоор одоо олон зүйл дээр биш, нэг ганцхан одоо зүйл дээр сэтгэлээ төвлөрүүлэн бясалгахыг хэлж байгаа. ཡིན་ན་ངའི་བསམ་ཚུལ་ལ་འདི་རེད་ད་རེད་དེ། ཡིན་ན་དངོས་གནས་ཀྱི་རིག་པ་སྒྲིམ་ཡས་དེ་ངས་བལྟས་ན་རྩེ་གཅིག་ལ་སྒྲིམ་ཡས་དེ་རྒྱུ་མཚན་གཉིས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཡོང་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ས་རེད། གཅིག་དངོས་གནས་དྲང་གནས་སོ་སོ་གི་ཡུལ་ག་རེ་ག་རེ་ཡིན་ན་དེ་ན་དཔེར་ན་སངས་རྒྱས་སྐུ་ཡིན་ན་དེ་ལ་དཔེ་དད་པ་བྱས་ནས་དགའ་བ་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ད་ག་རང་སྒང་ལ་རེད་བ། དཔེར་ན་སྤུ་གུ་གི་ཨ་མ་བསམ་པ་ནང་བཞིན། སྤུ་གུ་ལ་སྒོམ་བསླབ་མཁན་ཡོད་མ་རེད་དེ། ཨ་མ་དེ་དཔེ་ག་དུས་ན་སེམས་ལ་ཤར་བསྡད་ཀྱི་རེད་བ། ད་ཁོ་དགའ་བོ་ཡོད་ཙང་རེད་བ། དེ་ནང་དེ་འདྲས་ཡིན་དུས་ཁོ་ཅིག་གི་དགའ་བོ་བྱས་ནས་ད་སྒོམ་ཡས་ཅིག་གཅིག་ཞེད་སྣང་བྱས་ནས་སྒོམ་ཡས་ཅིག་ཞེད་སྣང་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཁོ་སྒོམ་བསླབ་དགོས་མ་རེད། ལམ་སང་ཁོ་རང་ཁོ་རང་དམིགས་པ་གཅིག་ལ་སྒྲིམ་གྱི་རེད། དཔེར་ན་ད་ལྟ་འདིར་ཅིག་འདུག་ཟེར་ང་ཚོ་ལྷོད་ལྷོད་ཅིག་བསྡད་སྡོད་དུས་འདི་ཁང་པ་མེ་ཤོར་ཤག་ལབ་ན། ཨ་ནི་བྲོས་ཟེར་ལབ་དགོས་མ་རེད། རིག་པ་བསྒྲིམས་ནས་ད་ག་ནས་བྲོས་དགོས་ན་རིག་པ་བསྒྲིམས་ནས་བྲོས་ཀྱི་རེད་མ་གཏོགས་ཀྱི། ད་ཁྱོད་རང་བྲོས་ཟེར་དེ་རིག་པ་བསྒྲིམས་ཨ་ཟེར་དེ་འདྲས་ལབ་དགོས་ཀྱི་མི་འདུག་བ། བྱེད་དུས་ད་ལྟ་ངས་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་མཐོང་སོང་། དེ་དཔེ་ཆ་ཁ་ཤས་ཁ་ཤས་ནང་ལ་མ་གཏོགས་དེ་གསལ་པོ་ཞེ་དྲག་ཐོན་གྱི་མི་འདུག་གང་ཟེར་ན། འཁོར་བ་ལ་འཇིགས་ཤིང་སྐྲག་པའི་བློ་ཟེར་ཡས་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། འོ་དེ་ཡོད་ན། རང་བཞིན་ཁོ་རང་གི་རིག་པ་སྒྲིམ་ཡས་དེ་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། ད་དེ་ང་ཚོ་མེད་དུས་ཁག་པོ་རེད། ད་དྲང་པོ་བཤད་ན། За, тэгээд сэтгэл одоо төвлөрөн бясалгах гэдэг дээр бол одоо хоёр янзаар энэ ийм төвлөрөн бясалгах одоо ийм хоёр янзын арга байдаг юм шиг санагддаг аа гэж. За, нэгдүгээрт нь болохоор жишээлбэл одоо ээж нь одоо хүүхэдтэй их хайртай их хүн үргэлж одоо хүүхдийгээ боддог. Одоо ингээд одоо байнга хүүхдийгээ бодоол, хүүхд нүдэнд нь харагдаал, ингээд одоо байнга одоо нэг хүүхд дээрээ одоо төвлөрч чаддаг. А энэ нь бол одоо өөрөө дуртай, одоо өөрийн одоо хүүхдтэй хайртай учраас одоо тэр хүүхдийнхээ одоо байнга ингэж санаж байгаа, хүүхд дээрээ төвлөрч чадж байна. А хоёрдугаарт нь болохоор айдсаар одоо нэг юм зүйл дээр одоо төвлөрөх ийм одоо тохиолдол байна. За, жишээлбэл одоо энэ байшин дотор гал гарах юм бол бид нар бүгдээрээ зөвхөн одоо оюун ухаан бол олон юм бодохгүйгээр зөвхөн эндээс хэрхэн яаж гарах уу гэдэг дээр хамаг одоо оюун ухаан бол төвлөрж байгаа. Тэгэхээр энэ одоо оюун ухаан төвлөрөхөд бол одоо ийм хоёр янзын одоо арга байна. ད་མདོར་བསྡུས་ན་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཤེས་དགོས་ཡ་ཅིག་ལ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་བཞག་རྒྱུ་ཆོས་ཐམས་ཅད་སྒོམ་ཡས་རེད་མ་གཏོགས་ཀྱི་ཁ་ཤས་སྒོམ་རྒྱག་ཡས་ཡིན་པ་བྱས་ཁ་ཤས་སྒོམ་ཡས་མིན་པ་དེ་འདྲས་མ་རེད། དེ་ཅིག་ཤེས་དགོས་རེད། За, тэгээд бясалгалын тухай одоо ойлгож байгаа. Тэгээд яг юу бясалгах юм бэ гэхлээр одоо бурхан багшийн айлдсан одоо сургаалуудыг одоо ер нь бол бүгднийг нь одоо чадвал бүгднийг нь одоо бясалгах ёстой. Яагаад гэхлээр ер нь бол энийг одоо бясалгал хийгээд энийг дадуулах хэрэгтэй, энийг дадуулах хэрэггүй гэсэн ном ерөөсөө байхгүй. བྱས་ཙང་རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་དང་པོ་ནས་མཁྱེན་དགོས་ཡ་ཅིག་ལ། སྒོམ་ཟེར་དུས་སྤྱིར་བཏང་དེ་སློབ་སྦྱོང་སྦྱང་ཡས་མང་པོ་ཡོད་རེད། སྒོམ་སྟངས་བྱེད་སྟངས་མང་པོ་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་ནའི་རྩ་བ་ཉིད་ནས་འགོ་བཙུགས་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། ངས་གང་ཡང་ཤེས་ཀྱི་མེད་ཟེར་འདི་ལབ་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད་དང་པོ། За, тэгээд та бүхэн нэг зөвлөх зүйл нь юу гэхлээр бас одоо зөвлөх нэг ахаад нэг зөвлөх зүйл нь юу гэхлээр бясалгалыг би бясалгал ерөөсөө хийж чадахгүй гэж битгий бодоорой. Тэгээ би хийж чадахгүй байна гэд энд ингээд оролдохгүй ингээд яваад байх юм бол одоо биднэрт одоо хохиролтой. Тийм учраас ямар нэгэн байдлаар одоо бид нар энэ бясалгалыг одоо хийж сурах хэрэгтэй гэд ингээд оролдоод байх юм бол одоо хийх чадвартай болно гэж. ད་ད་ནས་བཟུང་སྟེ་ཁྱེད་རང་ཚོ་ག་རེ་བྱེད་དགོས་རེད་ཟེར་ན། དཔེར་ན་སོ་སོ་ས་ཆ་ཕར་ཕྱིན་ཚར་ནས་ང་སྙིང་རྗེ་སྒང་ལ་སྒོམ་གྱི་ཡིན། ང་བྱམས་པ་སྒང་ལ་སྒོམ་གྱི་ཡིན། ང་བཟོད་པ་སྒང་ལ་སྒོམ་གྱི་ཡིན། ང་བྱང་ཆུབ་སེམས་སྒང་ལ་སྒོམ་གྱི་ཡིན་ཟེར་ནས་བརྗོད་གཞི་འདྲ་མི་འདྲ་སྒང་ལ་སོ་སོ་སྒོམ་གྱི་ཡིན་ཟེར་གཅིག་ལབ་དགོས་རེད་དང་པོ། За, тэгээд ингээхийн тулд эхлээд өөрсдөө нэг зүйлийг сонгох хэрэгтэй. Одоо жишээлбэл бид нар одоо бүгдээрээ одоо нутагтаа буцаж очисон хойноо би одоо бодит сэтгэлийн тухай бясалгана, нигүүлсэнгүй сэтгэлийн тухай бясалгана, асарангүй сэтгэлийн тухай бясалгана гэх мэтчлэн одоо ийм нэг зүйлийг одоо сонгож авах хэрэгтэй гэдэг. དཔེར་ན་ང་ཚོ་ཚོང་འདྲ་ཅིག་རྒྱབ་དུས་ཁོ་དང་པོ་ནས་ཁྱེད་རང་ཚོང་མཁས་པ་དེ་འདྲ་མཁས་མ་རེད་བ། ས་ཆ་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད། དངུལ་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད། དཔེར་ན་ངས་སོག་པོ་ལོ་རྒྱུས་ཏོག་ཙམ་ཧ་གོ་གི་ཡོད། དང་པོ་དང་པོ་དམར་ཤོག་འོག་ནས་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། རང་དབང་ཐོབ་ཚར་ཟེར་བ་ལ་ང་ཕ་གིར་སླེབས་རེད་བ། ངས་དེ་དུས་ཁྱེད་ཚོ་དཀའ་ལས་ག་ཚོད་བརྒྱབ་པ་ངས་ཏོག་ཙམ་ཤེས་ཀྱི་ཡོད། དེ་དུས་མཐུན་རྐྱེན་གང་ཡང་ཡོད་མ་རེད། ད་ལྟ་རིག་པ་བསྒྲིམས་ནས་ཡར་མར་བྱས་ནས་པེ་ཤག་གཡར་ན་ཨ་དྲག་ས་ཆ་གཅིག་ཡར་མར་ཐབས་ཤེས་བྱས་ན་ཨ་དྲག་འདུག་བྱས་ནས་ཨ་ནི་སོ་སོ་ལམ་ཁ་རྙེད་འདུག་བ། འོ་དེ་ནང་བཞིན་ད་ལྟ་ང་ཚོ་ཆོས་ཕྱོགས་ལ་འདི་བྱེད་དགོས་རེད། འདི་ང་ཚོ་ཐབས་ཤེས་ཞེ་དྲག་བྱེད་ཀྱི་མི་འདུག་ད་དཔེར་ན་སྙིང་རྗེའི་སྒང་ལ་སྒོམ་གྱི་ཡིན་ཟེར་ཐག་བཅད་བྱས། ད་སྒོམ་དུས་ད་སྒོམ་ག་ག་འདྲས་སྒོམ་གྱི་ཡིན་ཟེར་དུས་ཤེས་ཀྱི་མེད་ཙང་། ད་སྙིང་རྗེ་ག་རེ་ཤ་ཟེར་ཀློག་ཨེ་དོན་དག་ཤེས་ཀྱི་རེད་བ། ཤེས་འདོད་ནས་སྒོམ། ཨོ་འདུག་སེ་འགྲོ་ཡི་རེད། ད་དེ་གས་དེ་эхнээсээ чадахгүй гэж бодоод байх юм бол одоо юу ч чадахгүй. Жишээлбэл, Монголд би яг одоо ардчлалын дараагаар ардчилж гараад удаагүй байх үед очсон. Монголд очиход бол одоо эдийн засгийн одоо нөхцөл байдал их хүнд байсан. Гэвч тэр үед бол одоо бизнес хийж исэн улсууд бүх юм нь одоо шинээр эхэлж исэн. Олон одоо зүйлүүд одоо дутуу байсан боловч ингэж явсаар байгаад өнөөдөр Монгол улс одоо ингэ сайхан ингэ хөгжиж чадлаа шүү дээ. Тэгээ энийг ингэ харах юм бол эхнээсээ бүх юм бэлэн байна гэж ерөөсөө байхгүй. Жишээлбэл, одоо нигүүлсэнгүй сэтгэлийн тухай бясалгахыг эхлэе, бясалгахыг гэж бодож байгаа хүн нигүүлсэнгүй сэтгэлийн тухай одоо хамгийн эхлээд бид нар мэдэж авах хэрэгтэй. Уншиж судлаж, яг нигүүлсэнгүй сэтгэл гэж яг юу юм бэ, энэрэнгүй сэтгэл гэж яг юу юм бэ гэдгийг эхлээд мэдэж авах хэрэгтэй. Тэгээд мэдсэн зүйлийгээ одоо алгуур алгуур бясалгал хийж дадуулж эхлэх хэрэгтэй болно. ད་མདོར་བསྡུས་ཏེ་ཞུས་ན་འཇོག་སྒོམ་དང་དཔྱད་སྒོམ་ཟེར་དུས། འཇོག་སྒོམ་ཟེར་དུས་ད་རིག་པ་སྒྲིམ་དགོས་རེད་ཟེར་དགོས་རེད། ནམ་རྒྱུན་རིག་པ་འདུག་འཐོར་བསྡད་ཡོད་རེད་བ། དེ་ལ་བསམ་བློ་གཅིག་འཁོར། དེ་ལ་བསམ་བློ་འདྲ་མི་འདྲ་འཁོར་རེད་བ། ད་རིག་པ་སྒྲིམ་དགོས་རེད། དོན་དག་ཆེན་པོ་གཅིག་སྒང་ལ་རིག་པ་སྒྲིམ་དགོས་རེད་ཟེར་དགོས་རེད་བ། འོ་འདི་ཟེར་དགོས་རེད། རིག་པ་སྒྲིམ་པ་ཡིན་ན་ཁ་སང་ངས་འདི་བྲིས་འདུག་བ། Concentration is the source of success both in peace and war ཟེར་བྲིས་འདུག་བ། རིག་པ་སྒྲིམ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། བྱས་ཙང་རིག་པ་སྒྲིམ་ན་ལས་ཀ་ག་རེ་ཡིན་ན། ཆོས་དང་འཇིག་རྟེན་ལས་ཀ་ག་རེ་ཡིན་ན་རིག་པ་སྒྲིམ་ནས་བྱས་ན་ཨ་ནི་ལམ་འགྲོ་ཡོང་ཡས། སག་སེས་ཡོང་ཡས་ཐག་ཆོད་པ་རེད་བ། За, тэгээд сэтгэлээ төвлө одоо бидний ердийн үед бол бидний сэтгэл ингэж байнга одоо олон тийшээ үүмэрч, олон тийшээ цацарч байдаг. За, тэгэхээр одоо энэ сэтгэл төвлөрлийн бясалгалыг хийснээр бол хүний сэтгэл одоо төвлөрч, одоо нэг зүйл дээрээ бол одоо баттай сайн төвлөрч чаддаг. За, тэгээ баттай сайн төвлөр гэдэг сэтгэл нь нэг зүйл дээр баттай сайн төвлөрч чадах юм бол тухайн хийж байгаа зүйл маань илүү одоо чанартай, тэр хийж байгаа зүйлээ илүү сайн хийж чаднаа. Тэгээ өчигдөр энэ тухай одоо тайлбарласан гэж. ད་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་དེ། ཡིན་ན་སྒོམ་ཟེར་དུས་དེ་གཅིག་པུ་མ་རེད། སྒོམ་ཟེར་དུས་དེ་ལས་གལ་ཆེ་བ་དེ་དཔྱད་སྒོམ་ཟེར་དེ་རེད། དཔྱད་པ་བྱས་ནས་དཔྱད་པ་བྱས་ཏེ། За, тэгээд төвлөрөн бясалгах нь бол одоо бясалгалын нэг эхний хэсэг. Хоёр дараа нь бол нягталж шинжлэн бясалгах гэж байгаа. Шинжлэн бясалгах. རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ལམ་རིམ་ཆེན་མོའི་ནང་ལ་སྒོམ་ཡིན་ན་འཇོག་སྒོམ་ཡིན་དགོས་ཀྱི་རེད་ཟེར་མཁན་དེ་ལ་བཀའ་བཀྱོན་བཏང་ཡོད་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན་སྒོམ་ཡིན་ན་འཇོག་སྒོམ་ཡིན་པའི་ཁྱབ་པ་ཁས་ལེན་མཁན་དེ་ཚོ་ནི་ནས་འབྲུ་གཅིག་བཟུང་ནས། འདི་ནི་ནས་ཐམས་ཅད་དོ་ལབ་པ་ནང་བཞིན་རེད། འབྲུ་ཡོད་རེད་བ། ནས་གཅིག་བཟུང་ནས་འདི་ནས་ཐམས་ཅད་མ་རེད་བ། འོ་དེ་ནང་བཞིན་སྒོམ་ཡིན་ན་འཇོག་སྒོམ་ཡིན་པའི་ཁྱབ་པ་ཟེར་དེ་རྩ་ནས་འགྲིག་གི་མ་རེད། དཔྱད་སྒོམ་ཞེ་པོ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་གསུངས། Тэгээ Богд Зонхоо их бодморын зэрэг номонд одоо айлдсан байдаг. Зарим хүмүүс бол бясалгал гэхлээр одоо зөвхөн төвлөрлийн, одоо нэгэн үзүүрт одоо сэтгэлийн одоо төвлөрлийн бясалгалыг одоо бясалгал гэдгээ, энээс өөр одоо бясалгал байхгүй гэж үздэг хүмүүс байна. Эдгээр хүмүүс бол одоо юутай адилхан бэ гэхлээр нэг ширхэг одоо тарианы үрийг барьчаад энэ бол бүх тариа энэ юм аа гэж хэлж байгаатай адилхан юм аа. Өөр бусад нэг одоо зөвхөн одоо энэ сэтгэл төвлөрлийн одоо бясалгалаар ханаж болохгүй гэж айлдсан. ལྷག་པར་དུ་ང་ཚོའི་ནང་ཆོས་ནང་ལོགས་ལ་དེ་ནང་ཆོས་སྤྱི་དང་ལྷག་པར་དུ་ད་ཐེག་ཆེན་ཡིན་པའི་ནང་ལོགས་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ལ་དད་པ་བྱེད་སྟངས་འདི་དབང་རྟུལ་དད་པའི་རྗེས་འབྲང་དང་དབང་རྣོན་ཆོས་ཀྱི་རྗེས་འབྲང་ཟེར་ལབ་ནས། དབང་པོ་རྟུལ་པོ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་རྒྱུ་མཚན་ཁས་མ་ཤེས་པ་བྱས་ནས་ནི་རྒན་ལགས་ཀྱིས་གསུང་གི་འདུག་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་ཤག་ཟེར་ནས་འདུག་དད་པ་བྱེད་འགྲོ་རྒྱུ། དབང་པོ་རྟུལ་པོའི་དད་པ་བྱེད་སྟངས་དེ་མ་ཡིན་པ་བྱས་ནས་དབང་རྣོན་ཆོས་ཀྱི་རྗེས་འབྲང་ཟེར། དབང་པོ་རྣོན་པོ་ཆོས་དེ་ལ་བརྟག་དཔྱད་བྱས་ནས། ཨ་ནི་ད་བརྟག་དཔྱད་བྱས་ནས་ད་འདི་དངོས་གནས་རེད་ཤག་བསམ་ན་ཡིད་ཆེས་བྱེད། བརྟག་དཔྱད་བྱས་ནས་འདི་ཁུངས་འཁྱོལ་བ་ཅིག་བྱུང་མ་སོང་ན་ཡིད་ཆེས་མ་བྱེད། ཨོ་དེ་འགྲོ་དགོས་རེད་ཟེར་དུས་ད་དཔྱད་སྒོམ་ཟེར་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཆགས་འདུག་བ། За, тэгээ ер нь Бурхны шашинд бол шавь нарыг хоёр хуваадаг. Нэг нь бол одоо сүсэг бишрлийг дагдаг ийм шавь нар байгаа. За, энэ одоо шавь нар бол лам багш ингэж айлдаж байна, бурхан ингэж айлдсан юм байна гээд одоо зөвхөн одоо тэр одоо айлдсаны үгийг одоо сонссон төдийгөөр л одоо дагдаг. Ямар нэгэн одоо судалгаа шинжилгээ хийдэггүй, шууд дагдаг ийм хүмүүсийг бол одоо сүсэг бишрлийг дагдаг ийм шавь нараа гэж үздэг. Дараад нь бол одоо хурц ухаант шавь нар гэж байдаг. Энэ хурц ухаант шавь нар бол одоо бурхан, лам багш ингэж айлдсан байна, бурхан ингэж айлдсан байна гэдгийг бол одоо нягталж судалж, тэгээд үнэхээр одоо өөрт нь таалагдах юм бол дагдаг. Яг одоо тэндээс учир шалтгааны одоо зөв гаргалгааг олж авч чадахгүй бол итгэл үнэмшил итгэдэггүй, итгэл үнэмшил өгдөггүй ийм одоо хурц ухаант шавь нар байдаг. Тэгээ энэ хоёр дотроос бол одоо тэр сүүлийн одоо хурц ухаант шавь нарыг одоо илүүд тооцсон байдаг юм аа. Тийм учраас ийм одоо хурц ухаантай шавь хүн, одоо ийм хурц ухаантай одоо ийм шавь байхын тулд биднэрт юу хэрэгтэй вэ гэхлээр тэр одоо саяны хэлсэн нягталж судлах, шинжлэн бясалгах одоо ийм бясалгал чухал юм аа. དེ་རེད་བ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ག་རེ་ཟེར་བ་རེད། ང་ཚོ་སྤྱི་བཏང་གི་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ད་བདེ་འཇགས་དང་ལྷིང་འཇགས་དང་འཆམ་མཐུན་ཡོང་ཡས་ཆེད་དུ་ཡིན་ན་ཡང་། མི་གིས་ག་རེ་ལབ་ཚད་ལ་རྗེས་ལ་མ་འགྲོ་བྱས་ནས་སོ་སོས་དཔྱད་པ་བྱས་ཏེ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། ང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལ་དཔྱད་པ་ཞེ་དྲག་མ་བྱས། གཅིག་གཅིག་གཅིག་ཟེར་གི་འདུག་གཉིས་གཉིས་གཉིས་ཟེར་གི་འདུག་ཟེར་ནས་ཨ་ནི་རྙོག་དྲ་ལངས་གི་འདུག་བ། འོ་དེ་མ་ཡོང་གི་དེ་སོ་སོས་དཔྱད་པ་བྱས་ན་གལ་ཆེན་པོ་རེད། Тийм учраас бид нэр одоо хүний үгээр, одоо хүний үгийг одоо нягтлж судлахгүйгээр шууд одоо дагаж, шууд тэрийг хүлээн авч итгэж болохгүй. Одоо өнөөдөр нийгэмд ч одоо ийм асуудалд гараад байна шүү дээ. Хүний үгийг одоо нягтлж судлаагүй улмаас одоо янз янзын одоо энэ янз янзын одоо social media-гаар янз янзын юм одоо сонсоод, шууд тэрэндээ итгээд, ингээд маш их одоо зөрчил, хямрал үүсэж байгаа. Тийм учраас хүний үгийг бол одоо шууд хүлээж авч болохгүй. Бид нар өөрсдөө дүгнэх хэрэгтэй, өөрсдөө нягтлж судлах хэрэгтэй. ད་དཔེར་ན་འདི་སོ་སོ་གི་ལུས་ལ་བལྟས་ན་ཧ་གོ་གི་རེད། དཔེར་ན་ང་ཚོ་གི་ད་ལུས་ཀྱི་རང་བཞིན་ཁོ་རང་ལ་བལྟས་པ་ཡིན་ན་མིག་གཉིས་སྤྲད་འདུག་བ། རེད་བ། ཨམ་ཅོག་གཉིས་སྤྲད་འདུག་བ། དེ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད་ཟེར་ན། རྒྱ་གར་ནང་ལ་ཡིན་ན་आंखों देखा हाल ཟེར། ཁྱེད་རང་ཧིན་དི་ཤེས་ཀྱི་ཡོད་མེད་གང་ཤེས། आंखों देखा हाल ཟེར་དུས་སོ་སོ་རང་གི་མིག་མཐོང་བའི་གནས་ཚུལ་ཤེས་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད་རྒྱ་གར་ནང་ལ། བྱེད་དུས་མིག་གཉིས་སྤྲད་དགོས་དེ་ཟེར་ན་ཡག་པོ་བྱས་ནས་གནས་ཚུལ་མིག་གིས་མཐོང་བ་བྱས་ནས་ལྟོས་ཟེར་བ་རེད། དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། མིག་གཉིས་སྤྲད་འདུག་བ། ད་ག་ནང་བཞིན་ཨམ་ཅོག་གཉིས་སྤྲད་འདུག་བ། གནས་ཚུལ་དེ་སོ་སོ་རང་གི་ཤོག་གཡས་གཡོན་ཚང་མ་ནས་གནས་ཚུལ་ཡག་པོ་ཉན་ཟེར་ནས་ཨམ་ཅོག་གཉིས་སྤྲད་བཞིན་ཡོད་རེད། ཁ་གཅིག་མ་གཏོགས་ཡོད་མ་རེད། ཞེ་དྲག་རང་མ་ཤེས་ཟེར། མགོ་ཚོས་ལ་མ་ཚོས་འདྲ་མི་འདྲ་མ་ཤེས་ཟེར་ཡོད་རེད། ད་འདུག་སེ་ཞིབ་ཚགས་པོ་བལྟས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་སྣ་ཁུག་འདི་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན་སྣ་ཁུག་འདི་མར་འདུག་བ། ཕར་དྲི་མ་མི་གཞན་དག་གི་དྲི་མ་སྣོམ་ཡས་ཇུས་གཏོགས་ཞེ་དྲག་ཡོད་མ་རེད། སོ་སོ་དྲི་མ་ཁ་གི་འདུག་མེད་ལྟ་ཟེར། ཨ་ནི་ལྕེ་ལེ་དེ་ཡིན་ན་ཁ་ལག་ནང་ལོགས་ལ་སླེབས་ན་མ་གཏོགས་ལས་ཀ་ཞེ་དྲག་ཡོད་མ་རེད། བྱས་ཙང་སྦུག་སྦུག་ད་དེ་འདྲས་མང་པོ་བཤད་ཡས་ཡོད་རེད། འདི་འདུག་སེ་བལྟས་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་འདི་སོ་སོ་གི་མིག་གིས་བལྟས་ནས་གནས་ཚུལ་མཐོང་བ་དང་སོ་སོ་རང་གི་ཨམ་ཅོག་གོ་བ་འདི་མ་གཏོགས་དེ་ག་ས་གང་བྱུང་མང་བྱུང་བཤད་ཡས་དེ་མི་འདུག་བ། དཔྱད་པ་བྱེད་ཡས་གལ་ཆེན་པོ་རེད། За, тэгээд энэтхэгийн དངོས་སུ་མཐོང་བ་དང་དཔྱད་པ་བྱེད་ཡས་གལ་ཆེན་པོ་རེད། Энэтхэгийн ард түмний дунд нэг тийм одоо яриа байдаг. Одоо хүнд хоёр нүд байна, хоёр чих байна, хамар байна, нэг ам байна, тийм ээ. Энийг энэтхэгийн одоо хүмүүс, энэтхэгүүд юу гэж тайлбарладаг вэ гэхлээр, юмыг сайн харах хэрэгтэй гэж хоёр нүд заяасан гэж. За, тэгээд юмыг одоо сайн сонсох хэрэгтэй гэж одоо хоёр чих байна. Нэг ам байгаа нь ямар учиртай вэ гэхлээр бага яриа гэсэн үг гэж. Бага ярих хэрэгтэй. Хамар байгаа. Хамар нь болохоор ингээд ийшээ, хамрын нүх нь бол ингээд урагшаа биш, доошоо ингэж одоо чиглэсэн байгаа биз дээ гэж. Энэ нь болохоор хүнийг үнэртэх биш, өөрийгөө үнэртэх хэрэгтэй гэсэн утгатай гэж энэтхэгүүд одоо тэгж тайлбарладаг аа гэж. ད་དེ་མང་པོ་འཕྲོས་ད་ང་ཚོ་སྒོམ་དེ་རྒྱབ་ཡས་བྱས་ན་ཡག་པོ་འདུག་བྱས་ཙང་ད་སྤྱིར་བཏང་སྒོམ་རྒྱབ་སྟངས་མང་པོ་ཡོད་རེད། ད་དེ་རིང་དཔེར་ན་ཁྱེད་རང་ཚོ་ད་ཉམས་མྱོང་བསགས་ཡས་ཆེད་དུ་ཅིག་སྒོམ་ཅིག་རྒྱབ་པ་ཡིན་ན། ད་ནམ་རྒྱུན་ང་ཚོ་སྒོམ་རྒྱབ་དུས། ལག་པ་དེ་འདུག་ལག་པ་གཡས་པ་དེ་གཡོན་མ་དེ་སྒང་ལ་བཞག་ཨ་ནི་འདི་ལ་འདི་ཟུར་གསུམ་ཅིག་ཊི་རི་ཨེང་གལ་ཅིག་བཟོས། འདི་སོ་སོ་གི་ལྟེ་བ་དེ་ཁ་ཐུག་ལ་ཁེལ་བ་བྱས་བྱས། ད་ད་ལྟ་རྐུབ་བཀྱག་སྒང་ལ་བདེ་བ་ཞེ་དྲག་ཡོད་མེད་གང་ཤེས་མ་གཏོགས་འདུག་བྱས། ཨ་ནི་འདི་བྱས་འདི་ཁ་ཐུག་ལ་ཁེལ་བ་བྱེད་དུས་རང་བཞིན་གྱི་གཟུགས་པོ་ཏོག་ཙམ་དྲང་པོ་ཆགས་ཡོང་གི་རེད། འདི་བྱེད་དགོས་རེད། За, тэгээд бясалгал, одоо бясалгал хийх одоо аргыг одоо заая. За, бүгдээрээ одоо зүүн гар дээрээ баруун гараа тавиад, хоёр эрхээ хуруугаа нийлүүлээд, за, тэгээд ингээд өөрийн хүйсний харалдаа ингээд гараа ингээд барих үед аяндаа одоо нуруу ингээд цэх болоод ирнэ гэж. དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། འདི་བྱས་པ་བརྟེན་ནས་ལུས་དྲང་པོ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། ལུས་དྲང་ན་རྩ་དྲང་། རྩ་དྲང་ན་སེམས་དྲང་ཟེར་ལབ་རེད་བ། ལུས་དྲང་པོ་ཡོད་ན་ཨ་ནི་རྩ་དེ་དྲང་པོ་ཡོད་རེད། རྩ་གི་ནང་ལོགས་ནས་རླུང་རྒྱུག་གི་ཡོད་རེད། ལུས་དྲང་ན་རྩ་དྲང་། རྩ་དྲང་ན་རླུང་ད་དྲང་ཟེར་ན་རེད། རླུང་ཡག་པོ་རྒྱུག་གི་ཡོད་དེ་བྱས། དེ་ཡོད་ན་ཨ་ནི་སེམས་གསལ་པོ་ཡོང་གི་དེ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་ཙང་ཨ་ནི་ལུས་དྲང་པོ་བསྲང་ཟེར་དེ་དེ་རེད། За, тэгээд яагаад одоо цэх шулуун, одоо цэх суух ёстой вэ гэхлээр, хэрэг одоо бидний бие маань цэх шулуун байхын хэрээр хийний гүйдэл нь зөв болдог. Хийний гүйдэл зөв байхын хэрээр одоо түүнтэй одоо хийтэй байнга хамт явдаг одоо сэтгэл маань ч гэсэн одоо зөв одоо ажиллаж эхэлнэ. Тийм учраас бид нэр одоо бясалгал хийх үед нуруу цэх шулуун байх хэрэгтэй гэдэг. འོ་ད་མིག་སྣ་རྩེར་ཕབ་ཟེར་ལབ་རེད། མིག་དེ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་སྣ་རྩེར་ཕབ་ཟེར་དུས་སྣ་བུག་རྩེ་གི་ཕྱོགས་ལ་མར་ལྟ་བ་བཟོ་འདྲ་བ་ཅིག་མ་གཏོགས་ཀྱི་འདུག་ད་རང་བཞིན་གྱི་འདུག་བཞག་དགོས་རེད་མ་གཏོགས་ཀྱི་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་སྣ་བུག་མཐོང་གི་འདུག་མེད་དེ་འདྲས་ལྟ་དགོས་མ་རེད་བ། Тэг ер нь бол номон дээр бол одоо нүдний харц нь одоо хамрын үзүүрийг харах ёстой гэж одоо гардаг. Гэхдээ энэ нь яг одоо хамрын үзүүрээ харах гээд ингээд хичээгээд байна гэсэн үг биш ээ. Ерөнхийдөө нүдний харцыг ингээд алгуур ингээд зөнгөөр нь ингэж доош нь буулгах хэрэгтэй гэсэн үг ээ. ད་མི་མང་པོ་ཅིག་གིས་སྒོམ་ཁྲིད་དུས་ཨ་ནི་མིག་བཙུམ་ཟེར་གི་འདུག་བ། བྱེད་དུས་ད་མིག་བཙུམ་ན་སྒོམ་ཡག་ག་ཡོང་གི་བཟོ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡོད་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན་ཁོ་མིག་གདངས་ན་ལམ་སང་འདྲ་མི་འདྲ་མཐོང་དུས་དེའི་རྗེས་ལ་སེམས་རྒྱུག་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་ན་དཔེ་ཆ་ནང་ལ་བཤད་བཞག་པ་དང་ད་ང་རང་གི་བསམ་ཚུལ་བྱས་པ་ཡིན་ན་མིག་རྦད་དེ་བཙུམ་ཡས་དེ་ཡག་པོ་ཡིན་ས་མ་རེད། གང་ཡིན་ཟེར་ན། ཁོ་མིག་དེ་རྦད་དེ་མ་བཙུམ་ན་ཡང་མིག་གི་དུས་ཚོད་ད་ཡུལ་ལ་དེ་འདྲའི་གཟུགས་དང་སྒྲ་གཟུགས་དེ་འདྲའི་ག་རེ་བྱུང་བ་ཡིན་ན་དེའི་རྗེས་ལ་མ་འགྲོ་བ། མིག་གཏད་དེ་ཡོད་ན་ཡང་ཁོ་མིག་གི་ཡུལ་ལ་ག་རེ་བྱུང་ན་དེའི་རྗེས་ལ་མ་འགྲོ་བ་བྱེད་དགོས་རེད་བ། དེ་འདྲས་མ་བྱས་པ་ཡིན་ན་དཔེར་ན་མིག་བཙུམ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན་སྒོམ་ཡག་པོ་བྱུང་ཨམ་ཅོག་བཀག་དགོས་བྱེད་ཀྱི་རེད་བ། སྒྲ་གོ་ཡོང་གི་རེད་བ། ཨ་ནི་མིག་བཙུམ་ཨམ་ཅོག་བཀག་དེ་འདྲས་ཚང་མ་བཀག་དགོས་བྱེད་ས་རེད་བ། དེ་ཡིན་ས་མ་རེད་ངས་བསམ་པ། ཨ་ནི་སྒོམ་རྒྱག་ཡས་ཟེར་དེ་དངོས་གནས་བྱས་ན་གཅིག་འཛིན་གྲྭ་འདྲ་པོ་གཅིག་པུའི་སྐབས་ལ་སྒོམ་ཡས་མ་ཡིན་པ་ག་པར་འགྲོ་གི་ཡོད་ན་ཁོ་གོམས་འདྲིས་དེ་བསྟེན་ནས་འགྲོ་དགོས་དུས་ཨ་ནི་ཁྲོམ་དཀྱིལ་འགྲོ་དུས་མིག་བཙུམ་ནས་འགྲོ་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད་བ། གོམས་འདྲིས་དེ་བསྟེན་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། འོ་དེ་བྱེད་དུས་དབང་པོ་དེ་ཚོ་ཁོ་རང་གི་ཡུལ་ལ་ཡོད་ན་ཡང་དེའི་རྗེས་སུ་མ་འགྲོ་བ་བྱས་ནས་རེད་བ། སེམས་ཁོ་རང་ད་ཡུལ་ག་རེ་སྒང་ལ་སྒོམ་གྱི་ཡིན་ན་ག་རེ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་གི་ཡིན་ན་དེའི་སྒང་ལ་འགྲོ་ཐུབ་པ་བྱེད་ཡས་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ས་རེད། За, тэгээд бясалгал хийх үедээ бол нүдээ аньдаг. Зарим ихэнх хүмүүс нүдээ аниад бясалгах юм бол одоо илүү сайн бясалгах юм шиг одоо боддог. А миний хувьд бол одоо би арай өөрөөр боддог. Заавалчгүй одоо нүдээ аних ёстой гэж одоо номон дээр гардаггүй. Нүдээ одоо огт бүр ингээд тас анихгүйгээр жоохон ингээд нэг хараад бясалгал хийхэд бас их нэмэртэй. Энэ их бас ашигтай байна гинэ. Яагаад гэхлээр ер нь бол одоо бидний нүдээ аниж байгаа нь бол янз янзын юм харахгүй тулд одоо нүдээ аниж байгаа. Тэгээ энээс ингээд зугтаад байх юм бол юм харахгүй гээд ингээд зугтаад байх юм бол төдийлөн одоо сайн биш. Яагаад гэвэл хүний нүдэнд хичнээн янз янзын юм харагдсан ч гэсэн бид нар өөрсдөө дотоод бясалгаж байгаа зүйл дээрээ төвлөрч чаддаг ийм чадварыг эзэмших хэрэгтэй. Хэрвээ одоо ингээд юм харахгүй, ингээд юм харахгүйгээр нүдээ аниж байгаад бясалгана гэдэг юм бол нэг талаасаа бас учир дутагдалтай. Яагаад гэхлээр бясалгалыг бол бид нар хаана ч байсан одоо хийх одоо чадвартай болох ёстой. Олон хүмүүсийн дунд байхдаа ч гэсэн одоо бясалгал хийгээ суух одоо ийм боломжтой. Гэтэл одоо нэг юм одоо нүдээ аниад бясалгал хийгээд эхнээсээ тэгээ сурчихсан хүн бол одоо өөр хүмүүсийн дунд байх үедээ нүдээ аниад суугаад байх юм бол бас хэцүү шүү дээ. Тийм учраас эхнээс нь одоо ингээд нүдээ огт анихгүйгээр ингээд бясалгал хийгээ сурчих юм бол хаана ч байсан одоо энэ бясалгалыг хийх боломжтой болно. За, тэгээд ер нь одоо ингээд юм харахгүй шүү гээд ингээд нүдээ аниад ингээд иймнээс ингээд зугтаад байх юм бол тэгвэл адилхан одоо юм сонсох хэрэггүй, юм сонсох ёсгүй шүү дээ. Тэгэхээр чихээ бөглөх шаардлагатай болно. Тэгээ ингээд үзээд байх юм бол бясалгал хийхэд их хэцүү болно. Тийм учраас эхнээс нь одоо ингээд одоо зөв хийгээ сурчих хэрэгтэй гэдэг. དཔེར་ན་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་ཚོ་འཇིག་རྟེན་ཕལ་པའི་སྐད་ཆ་ནང་ལོགས་ལ་ཡིན་ན་ཡང་སོ་སོ་ལས་ཀ་ག་རེ་ཡོད་དེ་དོ་སྣང་བྱེད། མི་ཇུས་གཏོགས་མ་བྱེད་ལབ་འདུག་བ། འོ་དེ་འདྲ་བོ་འདྲ་ཞིག་རེད། ད་བསམ་བློ་དེ་སོ་སོ་ག་རེ་ལ་བཏང་དགོས་ན་ད་ག་རང་སྒང་ལ་བཏང་འགྲོ་ཐུབ་ཡས་ཅིག་མ་གཏོགས་ཀྱི་མིག་གི་ཡུལ་དང་ཨམ་ཅོག་ཡུལ་ལ་ག་རེ་གོ་ན་ཡང་དེ་རྗེས་སུ་ཞེ་དྲག་རང་རྒྱུག་མ་འགྲོ། ད་དེ་འདྲས་བྱེད་ཐུབ་པ་དགོས་ཀྱི་རེད། За, тэгээд ер нь одоо хүмүүсийн дунд яриа байдаг шүү дээ. Өөрийнхөө урд дахь ажлаа өөрөө сайн хий, бусад хүний хийх юм хамаагүй гэж ярьдаг, тийм ээ. Яг үүнтэй ер нь бол одоо зарчмын хувьд бол үүнтэй адилхан. Одоо өөр хүмүүс хажуугаар нь юу хэлж гин үү, юу ярьж гин үү, юу явагд хажууд юу болж гин үү, тэрийг одоо төдийлөн анзаарахгүй, яг өөрийн одоо бодож байгаа зүйл дээрээ сэтгэлээ төвлөрүүлэх нь чухал байна. ཨ་ནི་དཔུང་པ་གཉིས་དེ་འདུག་སེ་སྦྱར་ཡས་ཡོད་མ་རེད། ཏོག་ཙམ་འདུག་སེ་ལྟུང་པ་བཞག་ནས་དེ་ནས་ལྷགས་པ་ཡོང་ས། གཞན་རྔུལ་ནག་ཐོན་ཡས་དང་ཚ་བ་ཚ་ཡས་དེ་འདྲ་ཡོང་དུས་ཏོག་ཙམ་ལྟུང་པ་བཞག་ནས་འདུག་བཞག་དགོས་ཡོད་རེད། За, тэгээд суг нь болохоор ингээд бүр ингээд сугаа ингээд хавчиж болохгүй. Тэг жоохон одоо ийм зайтай байх хэрэгтэй гэж. Яагаад гэхлээр ингээд удаан ингээд суух үед бол халууцаж эхэлдэг, хөлс гардаг. Тийм учраас одоо ингээд сугаа одоо ингээд тас хавчихгүйгээр жоохон ингээд зайтай байх хэрэгтэй. ཨ་ནི་ལྕེ་ལེ་དེ་རྐན་ལ་ཡར་སྦྱར་དགོས་རེད། རྐན་ལ། རྐན་ལ་སྦྱར་ནས་ད་ཤུགས་ཆེན་པོ་དེ་འདྲ་རྒྱག་དགོས་མ་རེད། ད་ཐུག་ནས་བསྡད་དགོས་རེད། གང་ཡིན་ཟེར་ན་འདི་བྱུང་ན་ཨ་ནི་སྒོམ་རྒྱག་པའི་སྐབས་ལ་ཁ་མ་སྐོམ་ཡས་དང་། ཨ་ནི་ཡང་སྒོམ་རྒྱག་པའི་སྐབས་ལ་མཚམས་མཚམས་ཁ་ཆུ་ཟག་ཡས་དེ་འདྲ་མ་བྱུང་ཡས་ཕན་ཐོགས་ཡོད་རེད། За, тэгээд хэлний үзүүрийг одоо тагнаандаа тулгана гэж байгаа. За, энэ нь бол одоо ямар учиртай вэ гэхлээр бясалгал хийж явах үед одоо бас ам цангахгүй байх одоо ийм одоо ашигтай. Мөн одоо бүр одоо төвлөрлийн бүр гүнзгий түвшинд ингээ ороод ирэх үед хүний амнаас ингээ шүлс одоо гоожихоос сэргийлж одоо ингээ хэлээ тагнаандаа тулгаж байгаа гэнэ. ད་ད་ལྟ་ང་ཚོ་དེ་རྐུབ་བཀྱག་སྒང་ལ་བསྡད་དུས་ད་རྗེ་བཙུན་བྱམས་པ་མགོན་པོ་བཞུགས་སྟངས་ནང་བཞིན་བསྡད་དེ་ཡོད་རེད། དེ་འགྲིག་གི་ཡོད་ཀྱི་རེད་དེ། ནམ་རྒྱུན་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ས་སྒང་ལ་ད་སྐྱིལ་ཀྲུང་བྱས་ནས་བསྡད་ཀྱི་རེད། སྒོམ་རྒྱབ་དུས་རྐང་པ་གཉིས་སྐྱིལ་ཀྲུང་སྐྱིལ་ཀྲུང་བྱས་ནས་བསྡད་དགོས། За, тэгээд одоо бол бид нар ингээ сандал дээр сууж байгаа шүү дээ. Ер нь бол одоо бясалгал хийхэд завилж суух шаардлагатай гэдэг. Тэгэхээр завилж суух, одоо завилж сууж бясалгал хийх юм бол илүү сайн болно. Ингээд сууж байгаад явган одоо сандал дээр сууж байгаад бас бясалгал хийж болно л доо. Жишээлбэл Майдар бурхан одоо ингээд ийм одоо явган одоо ийм хагас одоо завилгаа суухгүйгээр ингээ ийм одоо бид нартай адилхан ингээ ийм суудалтай байгаа гэж. བྱས་ཙང་དེ་སྒོམ་དང་པོ་རྒྱབ་དུས་ནས་སྐྱིལ་ཀྲུང་བྱས་ནས་ས་སྒང་ལ་བསྡད་དེ་གནད་འགག་ཆེན་པོ་ཡོད་ས་རེད་དེ། ད་ཚན་རིག་གིས་བརྟག་དཔྱད་བྱེད་ཡས་ཡོད་ས་རེད་དེ། གང་ཟེར་ན། ས་སྒང་ལ་བསྡད་དུས་ས་རང་དང་མཉམ་དུ་འབྲེལ་བ་ཡོད་དེ་ངས། དཔེར་ན་རྐང་པ་ཡིན་ན་རྟག་པར་འཇུ་ཐག་གོན་མ་བསྡད་པ་སྤང་སྒང་ལ་འགྲོ་དགོས། ས་དང་འབྲེལ་བ་བྱེད་དགོས་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། དེ་ག་ནང་བཞིན་སོ་སོ་རྐང་པ་དེ་སྐྱིལ་ཀྲུང་བྱས་ནས་ས་སྒང་ལ་བསྡད་དེ་དམིགས་བསལ་གྱི་རྒྱུ་མཚན་ཅིག་ཡོད་ས་རེད། За, тэгээд ерөнхийдөө бол аль болох одоо нам дор газар суух хэрэгтэй одоо гэж гэдэг. За, энэ нь ямар учиртай вэ гэхээр бас шинжлэх ухааны эрдэмтдийн бас нэг судалгаач бас байх шиг байна гэж. Тэрний юу гэхээр одоо би жишээлбэл бид нар одоо газар одоо хөл нүцгэн явах хэрэгтэй гэж, газартаа ингэж бид нар одоо харьцах хэрэгтэй гэж, одоо харьцах юм бол одоо хүний биед одоо эерэг нөлөө үзүүлдэг гэж одоо ярьдаг. Тэгээд үүнтэй бас холбоотой байхаа. Их өндөр дээр одоо суух шаардлагагүй. Ер нь бол аль болох нам дор газар суух хэрэгтэй гэдэг. ད་ནུབ་ཕྱོགས་པ་དེ་བ་མེད་ཡར་རྒྱས་ཆེན་པོ་ཕྱིན་པ་ཡིན་ཙང་ད་དེང་སང་ས་ལ་བསྡད་དུས་ས་མེད་པ་བྱས་ནས་རྐུབ་བཀྱག་སྒང་ལ་བསྡད་དེ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་མི་མཐོན་པོ་གི་རིགས་བཟོ་འདྲ་བོ་བྱས་ནས། ད་དེ་དེང་སང་ཡང་དེ་དྲི་བ་སླེབས་ཀྱི་ཡོད་རེད། འདི་ལ་དེ་འདྲ་བསྡད་དེ། དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན་གསང་སྤྱོད་ནང་ལ་ཡང་ད་སི་ཊི་སྒང་ལ་རྐུབ་བཀྱག་སྒང་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། ད་དེ་གཟུགས་པོ་ལ་ལུས་རྩལ་ཁྱོན་ནས་ཐེག་གི་མི་འདུག་སྔོན་མ་གི་གསང་སྤྱོད་བཏང་སྟངས་ནང་བཞིན་གྱི་རྐུབ་བཀྱག་མེད་ན་གཟུགས་པོ་ལ་ཞེ་པོ་ཁྱད་པར་འདུག་ད་དེ་འདྲ་དཔྱད་པ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཚན་རིག་པས་ད་དེང་སང་ཐོན་ཡོང་གི་འདུག་བ་གནས་ཚུལ། Тэгээд шинжлэх ухааны одоо эрдэмтдийн одоо олон янзын судалгааг бас бид нэр одоо мэдэж авах хэрэгтэй байна. Тэгээд сүүлийн үед бас одоо өндөр одоо газар өндөр одоо суудал дээр сууж бясалгал хийхийг одоо бас их одоо энэс их цээрлээд байгаа. Аль болох одоо нам дор газар сууж бясалгал хийхийг одоо хичээж байгаа гэдэг. འོ་ད་ད་ག་ནང་བཞིན་དཔུང་པ་གཉིས་དེ་ཁ་ཐུག་བཞག་པ་རེད། དཔུང་པ་གཉིས་དེ་ཐད་ཀར་དེ་འདྲའི་ལོབ་སའིཌ་རེད། ཕྱོགས་གཅིག་ལ་ཤོར་བསྡད་པ་དེ་འདྲ་མ་ཡིན་པ་བྱས། За, хоёр мөр бол тэгш байх ёстой. Аль нэг мөр нь одоо аль нэг тал руугаа унжсан одоо тийм байдалтай байж болохгүй. ཡིན་ཁྱེད་རང་ཚོ་གཟུགས་པོ་ད་འདྲོང་པོ་ཁ་ཐུག་བཞག་ཟེར་གོ་རེད་མ་གཏོགས་ཡིན་ན་འདི་མཁྲེགས་པོ་རི་ཇིཌ་བྱས་ཡོད་མ་རེད། མཁྲེགས་པོ་འདི་འདྲ་བྱས་ཟེར་གོ་མ་རེད། གང་ཟེར་ན་སྒོམ་གྱི་དམིགས་ཡུལ་ཁོ་རང་ལྷོད་ལྷོད་ཡོང་ཡས་དོན་དག་རེད་མ་གཏོགས་ཀྱི་འདི་འདྲ་ཅིག་མཁྲེགས་པོ་དེའི་དོན་དག་མ་རེད་བ། མཁྲེགས་པོ་བྱེད་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད། За, тэгээд бас их хүчилж болохгүй. Хүчлээд одоо ингээ заавал ч үгүй би тэгшин байх ёстой гэдэг ингээ хүчлээд байх юм бол бясалгал хийж байгаатайгаа одоо бас жоохон зөрчилдөнө. Яагаад гэвэл бясалгал гэдэг маань бол юмыг тайвшруулах гэдэг байгаа, бидний бие сэтгэлийг одоо тайвшруулах гэж байгаа зүйл шүү дээ. А гэтэл ингээд хүчлээд одоо ингээд хүчлээд байх юм бол бие нь одоо бие тайвшрахгүй гэж. Your body should be straight, but all your muscles should be relaxed. Тэгээд тэгшин Meditation is for relaxation, not for rigidity. Тэгээд бясалгал гэдэг маань бол одоо хүчилж болохгүй, хүчлэх юм бол булчин чангарна. Тийм учраас одоо аль болох одоо булчингаа сул байлгахын тулд одоо биеэ ингэж битгий хамаагүй хүчлээрэй гэж. ད་མགོ་འདི་ལག་པ་གཡོན་ལ་ཀྱོག་ཞེ་དྲག་ཀྱོག་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད། གཡོན་ལ་ཀྱོག་པ་ཡིན་ན་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་ཡས་ཀྱི་རྒྱུ་བྱེད་ཀྱི་རེད། གཡས་ལ་ཞེ་དྲག་ཀྱོག་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད། གཡས་ལ་ཞེ་དྲག་ཀྱོག་ན་ང་རྒྱལ་ཁོང་ཁྲོ་སྐྱེ་ཡས་ཀྱི་རྐྱེན་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། རྒྱབ་ལ་ཞེ་དྲག་དེ་བྱེད་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད། དེ་བྱས་ན་ང་རྒྱལ་སྐྱེ་ཡས་ཀྱི་རྐྱེན་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། མདུན་ལ་ཞེ་དྲག་ཁུག་དྲགས་ན་ཨ་ནི་དེ་གཏི་མུག་སྐྱེ་ཡས་ཀྱི་རྐྱེན་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། དཔེ་ཆ་ནང་དེ་འདྲས་འདུག་བ། За, тэгээд номон дээр бол толгойгоо одоо яг цэх одоо байлгах хэрэгтэй. Аль нэгэн тал руу одоо хазайлгаж, гудайлгаж болохгүй гэж. Жишээлбэл одоо зүүн тал руугаа хазаах юм бол, зүүн тал руугаа ингэж хазаалгах юм бол одоо хүсэл одоо шунал тачаал одоо бий болох одоо ийм нэг одоо шунал тачаал үүсдэг одоо ийм зүг юм аа гэж. За, баруун тал руугаа одоо ингэж толгойгоо хазаалгах юм бол уур хилэн одоо төрөх одоо ийм нэг шалтгаан бүрдэнэ. Хойшоогоо хэтэрхий гэдийх юм бол омог бардам төрхийн одоо шалтгаан нөхцөл бүрдэнэ. А урагшаа ингэж хэтэрхий ингэж гудайлгаж тонгойх юм бол мунхаг үүсэхийн одоо нэг нөхцөл бүрдэнэ гэж. ད་དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན། ད་དངོས་སུ་སྒོམ་སྐབས་ལ་དམིགས་པ་ག་རེ་ཡིན་ན་གཅིག་ཟིན་དགོས་རེད། ད་དཔེར་ན་དེ་རིང་ང་ཚོ་སོ་སོ་གི་དབུགས་འདི་སྒང་ལ་ཟིན་ཡས་བྱེད། За, тэгээд бясалгал хийх үед бол түрүүн хэлсэнчлэн одоо ямарваа нэгэн зүйлийг одоо сонгон авч одоо бясалгах ёстой гэж. Өнөөдрийн хувьд бол бүгдээрээ хийн дээр одоо төвлөрч бясалгана гэдэг. ཨ་ནི་དེ་སྒོམ་པའི་སྐབས་ལ་སོ་སོ་གི་བསམ་བློ་དེ་སྣ་བུག་གི་ནོ་སི་ཊྲིལ། སྣ་བུག་གི་དེ་རྩེ་དེ་ལ་སོ་སོ་བསམ་བློ་ཡོད་པ་ཆ་བཞག་ནས། ཨ་ནི་དབུགས་དེ་ག་ལེ་ག་ལེ་ཕར་བཏང་དུས་འདི་དང་མཉམ་དུ་ད་འདི་ལྟ། ཨ་ནི་དབུགས་དེ་ཚུར་ཡོང་དུས་ད་ག་ནང་བཞིན་ཡོང་བ་དེ་ཧ་གོ་བ་བྱེད། འདུག་བྱེད་དགོས་རེད། ད་འདི་མ་གཏོགས་གཞན་དག་སྒང་ལ་བསམ་བློ་ཤོར་བཅུག་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད། За, тэгээ одоо хийг бясалгах үедээ бол хамгийн эхний одоо бясалгал төвлөрөх зүйл нь юу гэхээр одоо хамраар орж гарч байгаа амьсгааг одоо амьсгаан дээрээ төвлөрнө. Хамраар орж байгаа амьсгаагаа орж ийн гэж төвлөрнө. Мөн одоо гарах үед амьсгаа гарч ийна гэж бодно. Зөвхөн ийм хоёр зүйлийг л бодно. Өөр одоо нэг ч зүйлийг бодож болохгүй гэд. ད་ང་ཚོ་གཅིག་སྒོམ་གྱི་ཡིན་ད། За, ингээ бүгдээрээ нэг бясалгаад үзье гэд. བྱས་ཙང་དབུགས་ཕར་གཅིག་བཏང་ཚུར་གཅིག་འཐེན། འདི་ལ་གཅིག་ཟེར་དགོས་རེད། གཅིག་དེ་འདྲ་དེ་འདྲ་གཅིག་གཉིས་གསུམ་བཞི་ལྔ་བར་དུ་ང་ཚོ་སྒོམ་གྱི་ཡིན་ད། За, ингээд амьсгаа одоо орж гарахыг нэг гэж, нэг одоо орж гарахыг нэг гэж тоолоод, за, тэгээ хоёр дахь удаага амьсгаа орж гарахыг хоёр гэж тоолоод, ингээд тав хүртэл ингээд бясалгал хийя гэж. ད་དེ་སྐབས་ལ་བསམ་བློ་དེ་དབུགས་དེ་རང་ལ་མ་གཏོགས་གཞན་དག་ལ་ཁྱོན་ནས་ཤོར་བཅུག་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད་ད། За, тэгээд энэ үед болохоор одоо зөвхөн энийг одоо бодно, өөр юм руу одоо битгий, одоо ухаан, оюун санаагаа битгий алдаарай гэж. འོ་ད་ཡིན་ད། За, одоо бүгдээрээ эхлэе. ཨོ་ཡ། འགྲིག་སོང་ཨ། ད་ག་འདྲ་བྱུང་སོང་། За, за, ямар болж байна гэж байна. Болж байна уу? བསྡད་ཐུབ་ཀྱི་འདུག་གས། За, бясалгаж бод төвлөрч чадаж байна уу гэнэ. Good. All successful. Тэр амжилттай сайн бясалгаж чадсан уу гэж. འོ་ད་འདི་ད་ལྟ་དཔེ་མཚོན་ཙམ་རེད་འདུག་བྱས་ནས། ད་དཔེར་ན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་ན། ཨ་ནི་སངས་རྒྱས་སྐུ་འདྲ་བོ་ཅིག་སྒོམ་ཡས་ཡིན་ན། ཨ་ནི་སངས་རྒྱས་སྐུ་དེ་འདྲའི་ད་སྐུ་ལུགས་མ་ཡིན་ན་འདྲ། བྲིས་མ་ཡིན་ན་འདྲ། སྐུ་ཡག་པོ་ཅིག་ལ་འདུག་སེ་མིག་ཡག་པོ་ཅིག་ལྟ། ཨ་ནི་ལྟ་ཚར་བའི་རྗེས་ལ་ཨ་ནི་དངོས་སུ་སྒོམ་པའི་སྐབས་ལ་སྐུ་ལ་མིག་གིས་མ་བལྟ་བ་བྱས་ནས་བློ་ལ་ཅིག་ཤར་གྱི་རེད་བ། སངས་རྒྱས་སྐུ་ཅིག་བློ་ལ་ཅིག་ཤར་གྱི་རེད་བ། བློ་ལ་ཤར་ཕྱོགས་དེའི་སྒང་ལ་ད་སྒོམ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། За, тэгээд одоо яг үүнтэй адилхан одоо цаашдаа өөртөө яаж бясалгах вэ гэхлээр, жишээлбэл, одоо бурхны одоо лагшин дүрийг одоо бодож бясалгах гэж байгаа бол эхлээд одоо маш бурхны одоо лагшин дүр, тодорхой одоо тийм зураг юм уу, бурхны дүрийг ингэж сайн харж тогтоож аваад, тэгээ яг бясалгал хийх үедээ бол одоо тэрийг харахгүйгээр өөрөө дотроо бодож бясалгана гэдэг. ད་དེ་ཡག་པོ་སྒོམ་སྟངས་ཅིག་ཤེས་ན་སངས་རྒྱས་སྐུ་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ག་པར་ཡིན་ཟེར་ཁྱེར་ཏེ་དགོས་ས་མ་རེད་བ། За, тэгээд ингээд сайн ингээд бодож бясалгаа сурчих юм бол одоо хаана ч байсан одоо нөгөө бурхнаа бодож бясалгаад явах боломжтой. སེམས་ནང་ལ་ཡག་པོ་ཡོད་ན། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་དཔེར་ན། དེ་འདྲའི་སངས་རྒྱས་སྐུ་ཅིག་སྒོམ་པ་ཡིན་ན་ད་ག་འདྲས་སེ་སྒོམ་དགོས་རེད་ཟེར་ན། སངས་རྒྱས་སྐུ་དེ་ཡག་པོ་ཡོད་པ་ཅིག་ལ་ད་ཡག་པོ་བལྟས། ཨ་ནི་བློ་ལ་ཤར་བསྡད་ཀྱོག་འདི། སོ་སོའི་མདུན་ལ་ཡོད་པ་སྒོམ་དགོས་རེད། སོ་སོའི་མདུན་ལ་ཕར་འདུག་སེ་སོ་སོ་རྐྱང་རྐྱང་འདྲ་ཅིག་འཚེམ་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་གཟུགས་པོ་གི་ཉོབ་ས་ཅིག་དེ་འདྲའི་རིང་ཐུང་ཅིག་ལ་ཨ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུ་འདི་མཐོ་དམན་འདི་སོ་སོ་གི་མིཌ་ཨའི་བྲོ། འདི་གི་མཐོ་དམན་གཅིག་པ་ཅིག་དམའ་ལ་མ་ཡིན་པ་མཐོན་པོ་མ་ཡིན་པ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་བྱེད། ཨ་ནི་སྐུ་གཟུགས་དེ་དཔེ་ཡང་པོ་ལྷགས་པ་ཏོག་ཙམ་བརྒྱབ་ན་འཁྱེར་འགྲོ་མཁན་དེ་འདྲས་མ་ཡིན་པ་བྱེད། དཔེ་ཆེན་པོ་བློ་ལ་མ་ཤོང་མཁན་དེ་འདྲས་མ་ཡིན་པ་བྱེད། སྐུ་ཏོག་ཙམ་ཆུང་སི་སི་བྱེད། ཨ་ནི་ཏོག་ཙམ་ལྗིད་སི་སི་ཡོད་དེ་མཁན་ཅིག་བྱེད། ཨ་ནི་དེ་ནས་ཁོ་རང་ནས་འོད་འཕྲོ་དེ་མཁན། ཨ་ནི་དེ་སྐུ་ཙམ་མ་ཡིན་པ་སངས་རྒྱས་དངོས་གནས་དཔེ་དེ་ཞལ་མོ་བཞད་དེ་མཁན་ད་སངས་རྒྱས་དངོས་གནས་ཡིན་པ་འདྲ་བོ་དེ་འདྲས་ཅིག་སྒང་ལ་ད་སྒོམ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། За, тэгээд бурхны одоо лагшин дүрийг бясалгах үедээ одоо байрлал нь болохоор яг одоо миний одоо хөмсгний харалдаа, одоо яг харалдаа төвшөнд бурхан байна гэж бодно. За, тэгээд хол ойр нь болохоор бид нар ингээд сунж мөргөөд гарны үзүүр одоо хаана очих нь, яг тэр хэмжээнд одоо бурхнаа байрлуулж бясалгах нь. За, тэгээд тэр бурхан нь болохоор одоо бидний одоо оюун ухаанд багтахааргүй нэх томоор одоо бодох хэрэггүй. Их томоор одоо бодох юм бол одоо ухаан, оюун ухаан дотор багтахгүй одоо хэцүү болдог. Их жоохноор бодчих юм бол бас одоо деми байдаг аа. За, тэгээд мөн одоо нөгөө бурхан нь ингээд бүр тийм хөнгөн байдал, хөнгөн одоо нэг салхи гарангууд ингээд салхинд хийсээ явчихаар тийм хөнгөн одоо жингүү одоо тийм хөнгөн байдлаар бодож болохгүй. За, тэгээд ингэсэндээ бол одоо яг миний өмнөх өгтөргөө дээр бол бурхан одоо ямар бурхан бясалгаж байна, тэр бурхан нь бол яг одоо бодитоор оршиж байна гэж ингэж бодох хэрэгтэй. Яг одоо биднийг ингээ хараад яг бодитоор одоо таалан мишээгээд ингэж одоо байж байна гэж бодоорой. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་གཙོ་བོ་སེམས་ཀྱི་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཡང་ད་ང་ཚོ་ཚང་མ་འདི་འདྲའི་གི་སེམས་རང་གི་ཁ་རྒྱུད་ཉམས་ལེན་བྱེད་དེ་ཁག་པོ་ཡོད་ཙང་། ང་ཚོ་ནང་པ་ཡིན་པའི་ཆ་ནས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ད་གཅིག་བྱས་ན་ད་གནང་གི་ཡོད་འགྲོ། དེ་མེད་པ་ཡིན་ན་ཁྱེད་རང་ཚོ་ག་པར་འགྲོ་ན་ཁྱེད་རང་ཚོ་མཉམ་དུ་སངས་རྒྱས་སྐུ་མཚན་ལྡན་ཆུང་ཆུང་ཅིག་འཁྱེར་ནས་འགྲོ་དགོས་རེད། ག་དུས་ཡིན་ན། За, тэгээд хэрвээ боломжтой байвал одоо ингэж яг одоо бодож бясалгадаг улсууд тухайн одоо бодож бясалгадаг бурханыхаа одоо жижигхэн дүрийг бол аваа явж явах юм бол өөрт их одоо бас хэрэгтэй байдаг аа гэж. སངས་རྒྱས་སྐུ་འཁྱེར་མཁན་ག་ཚོད་ཡོད་ད་ལྟ། Бурхны одоо тийм дүр лагшин одоо байнга залж авч явдаг хүмүүс байгаа юу? Nobody. བྱས་ཙང་། འདི་ང་ཚོ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ང་ཚོ་བོད་པ་འདི་འདྲས་རེད། ད་སོག་པོ་ང་ཚོ་གཅིག་པ་རེད་འདུག་བ། ཏོག་ཙམ་ང་ཚོ་གུ་ཡངས་དྲགས་ཤག་འདི་ང་ཚོ་དཔེར་ན་ང་ཚོ་འདི་གོན་གྱི་ཡོད་རེད་བ། འདི་དྲན་གསོ་བཏང་ཡས་རེད། གཞན་དག་འདི་གང་ཡང་ཡོད་མ་རེད། ཁྲོམ་ནས་ཉོས་ཡོད་རེད་བ། འདི་དྲན་གསོ་བཏང་ཡས་རེད་བ། དེ་ནང་བཞིན་ང་ཚོ་ནང་པ་ཡིན་པ་དྲན་གསོ་བཏང་ཡས་ཆེད་དུ་སངས་རྒྱས་སྐུ་ཆུང་ཆུང་ཅིག་ད་བསྟན་ཚར་དུ་ཁྱོད་རང་ཚོ་འདི་སླེབས་ཚར་ཡིན་ཙང་མེག་ལོ་གན་ཇི་ལ་སྐུ་ཆུང་ཆུང་ཡག་པོ་འདི་འདྲས་ཉོས་ཡས་ཡོད་རེད། དེ་འདྲས་ཉོས་ནས་ཕར་ཚུར་འགྲོ་དུས་འདི་འཁྱེར། ཨེ་ནས་སོ་སོ་ག་པར་བསྡད་ན་འདི་རྒྱབ་ལྗོངས་སྒང་ལ་བཞག་ན་དཔེ་དྲན་གསོ་བཏང་གི་རེད། ཞལ་འདོན་སྐྱོར་ཡས་དང་སྒོམ་རྒྱག་ཡས་ཕྱག་འཚལ་ཡས་ཚང་མ་དྲན་གསོ་དེ་དཔེ་སྐྱིད་པོ་ཡོད་རེད། Тэгээд тийм учраас бид нар одоо ингээд бурханы одоо дүр, одоо дүрийг ингээд байнга одоо өөртөө биедээ авч явдаг хүмүүс цөөхөн байна. Тийм учраас одоо та бүхэн хэрвээ одоо боломжтой бол энэ дарамшлаад одоо янз янзын одоо жижигхэн, том байх шаардлагагүй, нэг жижигхэн бурхан байхад болно гэж. Тэгээ энэ бурханыг одоо ийм бурхан байх юм бол одоо авч авбал энэ тэнд явах үед ингээ авч яваад ширээн дээрээ тавьчих юм бол тэр чинь бидний олон зүйлийг одоо байнга сануулж явах болно. Тийм учраас одоо ийм бурхан авбал бол бас өөртөө юм мартахгүй санаж байхад одоо их ашигтай, тустай байдаг юм аа. དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དཔེ་ཆ་ཤེས་རབ་སྙིང་པོ། དཔེ་ཆ་ཆེན་པོ་འདི་འདྲ་འཁྱེར་མ་ཐུབ་ན་ཤེས་རབ་སྙིང་པོ་ད་སོག་སྐད་ལ་ཡོད་ཀྱི་རེད་བ། དེ་སྙིང་རྗེ་པོ་ཅིག་བཟོས་ནས་དེ་མཉམ་དུ་འཁྱེར་དགོས་རེད། За, тэгээд одоо нэг нь бурхан авч явж байгаа юм чинь хажууд нь бас одоо ширэб нимбу судрыг одоо жижигхэн одоо хэвлээд бас ингээд аваа явбал зүгээр шүү гэж. བྱས་ཙང་ང་ཚོ་དེ་འདྲའི་ཏོག་ཙམ་སོ་སོ་སོ་དེ་སྐུལ་མ་མ་བཏང་ན་མཚམས་མཚམས་ང་ཚོ་ནང་པ་ཏོག་ཙམ་གུ་ཡངས་དྲགས་ནས་རིགས་ལམ་ཞེ་དྲག་མེད་པ་འདྲ་བོ་ཆགས་འགྲོ་ཆགས་འགྲོ་བྱེད་ཀྱི་འདུག་བ། За, тэгээд ингэж одоо бид нар өөрсдөө өөрсдөө одоо байнга сануулж, одоо тэр тэдгэрийг одоо хараад санаад одоо юм сануулж явахгүй бол одоо зарим үед ингээд бид нар ингээд тоохгүй мартаад одоо юу хийх ёстой вэ, яах ёстой вэ гэдгээ одоо ингээд мартчих аюултай байдаг аа. Тийм учраас энэ бол одоо бидний юмыг сануулж байхад одоо ашигтай юм аа. དཔེར་ན་ཁ་ཆེ་དུས་ཚོད་ཡིན་ན་ཁོ་རང་ཚོ་དཔེ་དེ་དུས་ཚོད་ཅིག་སླེབས་དུས་དཔེར་ན་ཨ་ནི་ཨ་ལ་ཟེར་ནས་ཚང་མ་མཉམ་དུ་བྱེད། ཚང་མ་བྱེད་ཀྱི་འདུག་བ། ཐེངས་མང་པོ་བྱེད་ཀྱི་འདུག་བ་ཉི་མ་རེ་ལ། Жишээлбэл, одоо муслимын одоо шашинтнууд чинь айхтар одоо дэг жаяг, одоо дотоод дэг жаяг бол маш хатуу чанд дагаж мөрдөж байгаа шүү дээ. Уншлага болонгууд л одоо бүгд уншлагаа уншдаг. Одоо өөрсдийн одоо дагаж мөрдөх дэг жаяг бол маш хатуу чанд дагаж мөрддөг өө гэж. ཨ་ནི་ཡེ་ཤུ་དུས་ཚོད་ཡིན་ན་སན་ཌེ་ཅར་ཆི་ཟེར་བྱས་ནས་གཟའ་ཉི་མ་ལ་ཧ་ལམ་མང་ཆེ་ཅར་ཆི་ལ་འགྲོ་གི་འདུག་བ། За, тэгээ христийн шашинтай хүмүүс ч гэсэндээ одоо бүтэн сайн болгонд одоо сүмдээ очиж одоо залбирал үйлддэг. བྱས་ཙང་ཁོ་ང་ཚོ་མི་དཀྱུས་མ་ཡིན་ཙང་ཏོག་ཙམ་ཅིག་མཐོང་ཡས་ཡོད་མཁན་ཐོས་ཡས་ཡོད་མཁན་དེ་འདྲས་མཉམ་དུ་བྱེད་ཐུབ་ན་ཕན་གི་རེད། Тийм учраас бид нар ч гэсэн одоо бурханы шашинтай хүмүүс өөрсдийн хийх ёстой зан үйл юу байна, хийх ёстой зүйл юу байна, тэр бүгдийг бас хийх хэрэгтэй байна гэж. ད་དེ་ནས་དུས་ཚོད་རྗེས་ལ་ཏོག་ཙམ་ད་ཤེས་ཆོག་རེད། ད་འདི་ད་དུས་ཚོད་མང་པོ་ཕྱིན་སོང་། ཁྱེད་རང་གསོལ་ཇ་དུས་ཚོད་ཡིན་ན་གཅིག་རེད་ཤག་དེ་བཞག་བཞག་ན། За, ингээд өнөөдөр одоогийн ингээд бясалгалын тухай одоо яриа маань ингээд үүгээр өндөрлөж байна. Нэлээд бас цаг нэлээд хэтэрчлээ. За, тэгээ бүгдээрээ цайгаа уучаад 9 хагас гээд эргээ цугларцгаая.